padre, então, ser transferido. Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha altár misa Tasi Tolu Dili, hodi transmite ba ita-boot sira liga ho selebrasaun misa fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco ba ohin loron nian ne'ebé sei hala'o iha oras tuku 6 oras Timor-Leste. Misa ne'e sei dirije diretamente husi Bispu Dioseze Baucau nian, iha oras tuku 6, tuir loloos dirije husi Kardeál Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva. Maibé tanba ita hatene katak Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva daudaun ne'e desloka hela ba Vatikanu hodi partisipa serimónia fúnebre no mós konklave hodi hili Papa foun ba sarani sira. Maluk sira, selebrasaun misa ba ohin nian ne'e ho nia objetivu maka governu ho Igreja Katólika atu fó omenajen ikus ba Sua Santidade Papa Francisco. Tanba ita hotu hatene katak Papa Francisco vizita mai Timor-Leste iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024 liubá. Maluk sira, selebrasaun misa ne'e sei partisipa másimu husi sarani sira iha Dioseze Dili nian, por volta sarani 25.000. Ne'ebé la taka dalan mós ba sarani sira husi Dioseze Maliana no Dioseze Baucau nian. Ami hakarak relata ba ita-boot sira katak antes ne'e, liuliu iha Dioseze Maliana nian selebrasaun misa hodi fó omenajen ba Sua Santidade Papa Francisco hala'o ona iha loron kinta-feira liubá, no Dioseze Baucau nian hala'o iha loron sábadu ohin oras tuku 10 dadeer oras Timor-Leste. No enkuantu Dioseze Dili nian hala'o iha ohin lokraik oras tuku 6, ne'ebé la oras tan ita sei selebra misa fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco nian, no mós misa hodi fó omenajen ikus ba Sua Santidade Papa Francisco nian. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak serimónia ka misa fúnebre ba Papa Francisco nian iha Vatikanu sei hala'o iha sábadu ohin oras tuku 10 dadeer oras Roma nian, ne'ebé sei dirije diretamente husi Kardeál Giovanni Battista. Misa ne'e sei partisipa husi kardeál hamutuk 250, bispu, madres, padres no seluk tan. Misa ne'e sei hala'o iha Bazílika São Pedro, Roma. Maluk sira, atu hatene kona-ba lala'ok ka selebrasaun misa ne'ebé hala'o iha arredores ka altár misa Tasi Tolu nian, mai ita asiste hamutuk programa live streaming Ajénsia Tatoli nian ba edisaun ohin. Somos conscientes, tem de equilíbrio numa humanidade tão ferida, tão necessitada. São palavras de encorajamento, de esperança para uma humanidade tão ferida. E junto também, olhava um pouquinho agora do elenco de representações ecumênicas que nós temos, naturalmente, Sua Santidade Bartolomeu, a quem Papa Francisco sempre chamou meu querido irmão. Importante a gente falar disso, né? O Patriarcado Grego Ortodoxo de Alexandria, com Genásios, o Patriarcado Grego Ortodoxo de Antioquia e de todo o Oriente, com o Metropolita de Monte de Líbano, Eminência Siluan, Patriarcado também Grego Ortodoxo de Jerusalém, Macarius, o Patriarcado de Moscou, nós temos o representante, o presidente do Departamento para as Relações Eclesiásticas, Sua Eminência Anthony, Patriarcado Sérvio, Patriarcado da Romênia, Patriarcado da Bulgária, Geórgia, Chipre, Grécia, Albânia, a Igreja Ortodoxa das Terras Tchecas e também da Eslováquia, a Igreja Ortodoxa também na América, o Patriarcado Copto Ortodoxo de Alexandria, né? O Patriarcado também Sírio-Ortodoxo de Antioquia, Igreja Armênia também presente, Igreja Apostólica Armênia, Ortodoxa Etíope, Eritreia, Malancarense, a Igreja Síria do Oriente, as comunhões anglicanas, nós temos também a Federação Luterana Mundial, Comunhão Mundial também das Igrejas Reformadas, o Conselho Metodista Mundial se faz presente, a Igreja Valdesa, a Igreja Batista, o Conselho Ecumênico das Igrejas, o Exército da Salvação e a Global Christian Forum. São algumas que a gente citou para ver a importância de um evento como esse também no diálogo, vamos dizer, ecumênico e interreligioso. Silvanei, destaque neste momento o presidente da República Italiana, Sergio Mattarella, que presta sua última homenagem ao Papa Francisco, lembrando que ele também esteve fazendo esta homenagem ao Santo Padre quando velado na capela da Casa Santa Marta, e agora, antes desta celebração, quis mais uma vez se colocar diante do caixão e assim prestar a extrema saudação ao Sumo Pontífice. Mattarella, que nesses dias, em quase todos os seus discursos que fez à nação, tivemos ontem, Dia da Libertação, enfim, sempre citou Papa Francisco como exemplo de diálogo, exemplo de construção de um mundo melhor, de alguém que busca a paz, e sempre foi muito, muito aplaudido em todas as circunstâncias quando citava Papa Francisco. Nós temos também representações, Raimundo, de várias religiões mundiais, budistas, hinduístas, Sikh, Zoroastro e Jaina. A presença, então, porque Papa Francisco, como você falava antes, nas suas viagens, e vemos o mar de pessoas que se estão presentes também na grande Via da Conciliação. O Papa sempre se encontrava nas suas viagens internacionais com, seja um encontro ecumênico, seja um encontro interreligioso. O Papa sempre via, né, nesse diálogo um caminho em que as religiões podem construir e ajudar a construir a paz. Fotógrafos e repórteres de todas as partes do mundo, mais de 4.000 acreditados nesses dias, Raimundo, é realmente um evento mundial. São sempre números recordes, Silvanei. O Santo Padre, na esteira do Concílio Vaticano II e nas pegadas de seus predecessores, foi um homem de diálogo e, de modo particular, procurou reforçar ulteriormente tanto o diálogo interreligioso como as relações ecumênicas. E com grandes progressos, pode-se dizer, em alguns um pouco mais, em outros um pouco menos, mas com certeza o Santo Padre foi um grande homem de diálogo também no que diz respeito às várias realidades das religiões, no diálogo interreligioso e também com o ecumenismo. E fruto desse trabalho realizado pelo Santo Padre é também a presença dessas várias delegações. Eu estava imaginando agora o trabalho que o nosso departamento de protocolo, do qual o vice é o nosso querido Monsenhor Bruno Lins, né? O trabalho para poder colocar todas essas delegações no adro da Basílica. Realmente um jogo de xadrez. Pois é, nós podemos imaginar a máquina ao longo desses dias, desde segunda-feira, que já se começou a mover com a morte do falecimento do Santo Padre, todo o trabalho que é feito e que não se vê, mas a organização, claro, o Vaticano, a cidade de Roma, toda a estrutura do município já habituada a grandes eventos. Mas, sem dúvida, a máquina que se move para eventos desta natureza é uma enormidade. E o trabalho destes dias, sem dúvida, não seria tal para se ter uma organização desta natureza. Como você disse, tendo que acomodar tantas realidades. Misa fúnebre hodi fó omenajen ikus ba Sua Santidade Papa Francisco nian iha Tasitolu, Dili. Oinsá ho preparasaun ikus to'o oras ne'e antes atu realiza misa ba omenajen ne'e, ha'u sei halo entrevista ho Padre Angelo Salsinha, hanesan reprezentante igreja ka servisu lojístika igreja nian, sei esplika ba ita-boot sira liga ho preparasaun ba selebrasaun misa ohin nian, no sé-sé mak sei partisipa iha selebrasaun misa ne'e. Loron di'ak ba amu. Loron di'ak. Amu, bele atualiza ikus kona-ba lala'ok misa ba selebrasaun misa fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco ba oras ne'e sei selebra? Di'ak, hanesan saida mak mensajen Eminénsia Kardeál ko'alia tiha ona, ba katak dioseze ida-idak sei selebra rasik misa funerál nian, i parókia ida-idak mós sei halo. Ohin arkidioseze Dili ninian halo misa funerál nian ne'ebé maka iha altár santu Tasi Tolu ne'ebé nakloke ba dioseze sira seluk, dioseze tolu, rua seluk. Ne'ebé maka em termo de preparasaun lojístika, iha ne'e ita prepara óstia ba 1100. I prepara kadeira ba liuliu ba padre sira 250. No mós prepara ba kondisaun sira ba ita-nia VVIP sira, ita-nia órgaun soberanu sira, ba sarani sira hotu-hotu, ita por volta hanesan ohin, be 100.000. Maibé ha'u haree katak ema sei bele barak liután, tanba ohin loron hirak ne'e laran, iha Lecidere, iha Tasi Tolu ne'e, ema barak tebes, ne'ebé entuziazmu no média sira mós publika ida-ne'e, ha'u hanoin katak ohin ne'e sei barak liután buat ne'ebé ita preparasaun ne'ebé ita halo. Kona-ba VVIP ne'e, sé-sé maka konfirmadu hodi partisipa misa ba selebrasaun ohin ne'e, aleinde ida-ne'e karik ita-nia órgaun soberanu sira-ne'e, no mós ita-nia ex-titulares, aleinde ex-titulares balu iha relijiaun katólika, mós hanesan Señór Mari Alkatiri la'ós relijiaun katólika, karik sei partisipa hotu selebrasaun misa ne'e ka oinsá? Ha'u hanoin ida-ne'e hanesan omenajen ikus ninian, ne'ebé maka nu'udar timoroan hotu-hotu, ita la haree ba relijiaun, la haree ba saida, ba partidu ka buat sira seluk, maibé ita hola parte iha funerál ida-ne'e, ita omenajen ba Papa ida ne'ebé ke ninia espíritu ne'e hatudu ninia kompaixaun, ema espiritualidade ida ne'ebé maka hatudu ninia lideransa ida ne'ebé halibur ema hotu-hotu. La haree ba kultura, relijiaun, la haree ba ida-ne'e, maibé nia sempre bolu ema ba fraternidade, bolu ema ba amizade, ba domin, ba pás, ba rekonsiliasaun ida ne'ebé profundu, iha nia testemuñu tomak nu'udar dixípulu ida Kristu nian, vigáriu Kristu nian ne'ebé nia hatudu ida-ne'e iha nia misaun tomak. Ha'u hanoin katak ohin ne'e, ita halibur ema hotu-hotu, iha fatin ida-ne'e halibur ema hotu-hotu atu fó omenajen, ita respeitu, hatudu saida mak nia dehan, nia matan monu ba Timor, apaixonadu ba Timor ninia realidade, kultura, akollimentu, hamnasa no ksolok, alegria ida-ne'e. Ha'u hanoin alegria ida-ne'e mak ohin povu Timor tomak espresa, i omenajen ida-ne'e mak ita fó ba. Ha'u hanoin ida-ne'e, be órgaun soberanu hotu-hotu, hotu-hotu saida tanba ita-nia deslutu ninian mós loron hitu, ida-ne'e ita hotu-hotu dekretu ida ke ba hotu-hotu ba nasaun tomak ita hotu-hotu ninian, ha'u hanoin katak ida-ne'e ita-nia servisu hamutuk ne'ebé di'ak uma kreda ho governu. Karik antes ne'e, karik husi parte igreja no mós parte governu hasai konvite ruma ba ita-nia korpu diplomátiku sira ne'ebé daudaun ne'e iha Timor-Leste atu partisipa misa ne'e ka, ou konvite to'o oras ne'e karik igreja ho governu la hasai konvite liga ho selebrasaun misa fúnebre ne'e? Di'ak, ha'u hanoin katak normalmente ita hatene katak nia vizita buat oin seluk ida. Maibé, agora ida-ne'e mate ne'e tempu ida ne'ebé derrepente, urjente ita la hatene. Tanba ne'e la iha konvite. Konvite maka notísia ita rona katak nia mate, husik ona ba mundu ida-ne'e, despedida ona ho ita, konvite mak ida-ne'e, ita hotu-hotu mai halibur hamutuk ba. Tanba ne'e mak la iha konvite. I ita mós la forma komisaun foun ida. Komisaun ne'e, komisaun ida ne'ebé konjunta uluk governu ho igreja forma, entre lojístika, liturjia, sira ne'ebé maka konsumu, ou seksaun ida hotu-hotu, mak funsiona reativa fila fali de'it hodi hala'o ida-ne'e. Tanba ne'e la iha konvite. Koru sira ne'ebé mak partisipa, korál sira ne'ebé desde setembru liubá, tinan, fulan hitu liubá, kanta, sira mak kanta fila fali. Ne'ebé ekipa konjuntu ida-ne'e maka hala'o fila fali nia misaun, la iha komisaun organizadora foun, i ema foun atu halo. Ema sira, ita sira ne'ebé mak uluk, servisu hamutuk tiha ona, preparasaun ba nia vizita, i ita sira ne'e preparasaun fila fali ba despedida Sua Santidade ninia funerál ida ohin. Tuir observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e katak sarani sira mai lori lilin no ai-funan. Depois de selebrasaun misa fúnebre ne'e hotu, lilin no ai-funan sira-ne'e atu tau iha altár oin ne'e ka atu sunu iha fatin ruma? Hanoin tuir desizaun sira mai husi ita-nia altu nivel sira, katak fatin mak ida-ne'e ona, fatin lilin ninian, fatin ne'ebé maka, tanba ne'e mak lilin ohin ita fahe ona ba sarani sira, atu la sunu iha fatin ida-ne'e, orsida Depois de komuñaun, ita-nia despedida ninian, sarani sira mak sunu lilin ne'ebé mak nia oferese iha fatin ida-ne'e para ai-funan sira sei rai iha fatin ida-ne'e. Fatin sagradu, fatin ne'ebé nia sama iha ne'e, fatin ida-ne'e mak nia transmite misaun, ninia mensajen ba Timor tomak, ba juventude, ba família, ba nasaun, ba ita hotu-hotu, iha fatin ne'e mak nia dehan nia matan monu ba Timor, nia kultura, akollimentu ba sira-ne'e hotu ne'e, iha fatin ida-ne'e mak ita fó omenajen, i ai-funan sira-ne'e sei tau iha fatin ne'e. Karik orsida durante misa ne'e karik husi reprezentante Estadu no Igreja Katólika sei fó mensajen ofisiál liuhusi selebrasaun misa ne'e, hodi fó omenajen ikus ba ita-nia Papa ne'e ka oinsá? Sei iha liafuan balun husi governu, igreja diretamente iha misa fúnebre ne'e ka lae? Ha'u hanoin katak ohin husi la iha ida ne'ebé mak enkarregadu hela, kardeál enkarregadu hela ba asuntu sira ida-ne'e, ne'e mak Padre Jovito do Rego, hanesan vigáriu episkopál pastorál nian, nia mak asume enkarregadu hela fó mensajen, agradese ba povu, ba nasaun, ba ita hotu-hotu ho despedida iha ohin ita halo. Husi igreja, husi Estadu, Sin, ha'u hanoin. Antes de fó ona, hanesan parlamentu, hanesan, Sin, sin. Tuir sekuénsia ne'ebé ita iha, maka hanesan ne'e. Sin. Tuku 10, Maka entrevista ne'ebé halo Padre ita sei selebra iha ne'e. Maluk sira, Francisco, Maximiliano, que nesse momento dá o seu adeus. Ele que se tornou grande amigo do Papa Francisco, nesse período de modo particular, já com a longa enfermidade do Santo Padre, e que nos trouxe, então, essas particularidades no que diz respeito aos momentos finais da vida do Santo Padre, vividos com muita serenidade. No domingo, nós recordamos que após a mensagem Urbi et Orbi, da bênção Urbi et Orbi, o balcão central que a gente vê agora da Basílica, Papa Francisco pediu para fazer um giro por entre os fiéis e perguntou exatamente a Maximiliano: "Será que ce la faccio?", né? Quer dizer, vou conseguir? E ele disse sim. Ele o encorajou. Encorajou o Santo Padre e foi o abraço ideal, o abraço em que a sua despedida foi uma despedida singela, tranquila, com um abraço de uma praça que ficou tão, mas tão feliz em poder revê-lo, não? E a esperança era justamente que era de um novo caminho, né? E ninguém poderia imaginar que seria o último adeus. Porque isso demonstra, Silvonei, mais uma vez, pela enésima vez, o Papa Francisco, ele mesmo disse em várias ocasiões que ele precisava do contato com as pessoas. Ele tinha necessidade desse contato com as pessoas. Inclusive, era uma das justificativas pelas quais ele optou por habitar na Casa Santa Marta e não no Palácio Apostólico, a residência do Sumo Pontífice. E o Papa Francisco, como pudemos ver no domingo de Páscoa, ele estava muito, muito, muito fragilizado. E certamente foi um esforço muito grande para ele poder dar essa volta na praça e, como você disse, ser aquilo que acabou se tornando a sua despedida. Mas o Papa Francisco, mesmo assim, estando mal, porque esta é a realidade, na sua fragilidade, fez um esforço a mais justamente para ter esse contato. Algumas crianças foram levadas até ele, ele respondendo o carinho dos presentes, e certamente isso foi um presente também para todos aqueles que se encontravam na praça. E uma recordação. Estamos vendo agora a chegada também do príncipe William, né, que é futuro rei, herdeiro do trono, rei do trono da Inglaterra. Nós vimos também a presença de outros reinantes de Mônaco também. E quando você falava, me vem em mente também, Raimundo, que tudo aquilo que Papa Francisco fez ao longo do seu pontificado, de ir aos últimos, de pedir que não sejam descartados, é uma palavra forte, né? Pedindo que não sejam descartados, que a dignidade do ser humano seja preservada no contato, em tudo aquilo que se tem, quanto é importante. Nós terminaremos hoje a nossa crônica, depois do translado, depois do cortejo fúnebre, com os últimos que estarão esperando o caixão com o corpo do Papa Francisco nas escadarias da Basílica de Santa Maria Maior. Nada mais coerente, Silvanei. O Papa Francisco foi um papa que, de modo particular, teve esta predileção pelos pobres, pelos oprimidos, pelos descartados, pelos deserdados do mundo. E esta proximidade do Santo Padre é retribuída também neste momento final em que o Santo Padre, ao chegar, o corpo do Santo Padre chegar à Basílica de Santa Maria Maior, não será recebido nas escadarias pelos potentes, pelos poderosos deste mundo, mas será recebido por aqueles pelos quais ele teve um olhar particular, justamente os pobres, os deserdados e oprimidos. O Santo Padre sempre, em todas as oportunidades que teve, buscou sempre mostrar esta centralidade que tem o pobre no Evangelho. E assim, dessa predileção de Deus, o Santo Padre, devemos entender também o lugar teológico de onde vem Jorge Mário Bergoglio, que vem de uma realidade da América Latina, ele que é filho do Concílio Vaticano II, primeiro pontífice a não participar dos trabalhos, primeiro pontífice desde então a não participar dos trabalhos conciliares, e que trouxe para a Cátedra de Pedro aquilo que é a sensibilidade, aquilo que é a realidade da igreja na América Latina, uma igreja muito próxima da vida das pessoas. E isso certamente o Santo Padre enriqueceu, trazendo essa realidade para a Cátedra de Pedro, com esse olhar especial para os pobres, para os oprimidos, para os deserdados. Chegando ainda os soberanos reinantes, vimos a presença do príncipe Alberto de Mônaco, vimos também agora diante dos restos mortais de Francisco, o rei da Jordânia, Abdalá II, o qual o Papa tinha uma amizade também, várias vezes veio ao Vaticano. Vimos também o rei Felipe VI de Borbón da Espanha, com a rainha. São os reinantes que se fazem presente também nesta celebração que deve ter início de mais alguns instantes. Isso revela, Silvanei, sem nenhuma ostentação, absolutamente, o Papa, o Sumo Pontífice, lembramos, ele é também um chefe de Estado, mas é sobretudo um líder espiritual. E nessa ocasião, as várias realidades e autoridades do mundo inteiro, nenhuma personalidade do mundo reúne no seu funeral um número tão grande de representantes. E assim o Papa, lembrando que o Santo Padre sempre foi também uma voz incômoda. Santo Padre, na esteira daquilo que diz o apóstolo Paulo, a parresia necessária para o anúncio do Evangelho. Santo Padre que sempre anunciou com destemor, que sempre foi um Papa muito corajoso. E muitas vezes ele foi incômodo para muitas pessoas. E hoje aqui vemos essas autoridades do mundo inteiro para prestar esta extrema homenagem ao Santo Padre. Papa Francisco nunca se furtou de ser a voz daqueles que não têm voz. Portanto, quando conversava com os potentes, ele nunca baixou a cabeça, recordando, eu falo baixar a cabeça no sentido de defender os últimos, os excluídos. Recordamos mais uma vez, a delegação do Brasil é formada pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva, a primeira-dama Rosângela Lula da Silva, pelo presidente da Câmara dos Deputados, Hugo Motta, presidente do Senado Federal, Davi Alcolumbre, e o presidente do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso. Essa é a presença brasileira. Em Moçambique, nós temos o presidente Daniel Chapo e a esposa. De Portugal, nós temos o presidente Marcelo Rebelo Sousa, presidente do Parlamento José Pedro Aguiar, e o primeiro-ministro Luís Montenegro, ministro Paulo Rangel, e também o chefe da casa, o presidente Fernando Frutuoso de Melo. Imagens que chegam até você de uma praça silenciosa neste momento, depois da oração do terço, aguardando, portanto, o início da celebração das exéquias do Papa Francisco, que, recordamos mais uma vez, se concluirão neste momento o ingresso presidente Trump com a sua esposa Melania. Se concluirá então com o translado, né, dos restos mortais do Papa Francisco até a Basílica de Santa Maria Maior, que é no coração de Roma, e onde teremos o sepultamento. A partir da manhã deste domingo, na parte da manhã, a possibilidade, então, do acesso para a oração, para a veneração, diante de um túmulo que é muito simples, Raimundo, muito simples, com a, recordamos, a cruz peitoral do Santo Padre reproduzida em pedras da Ligúria, que essa foi uma realidade bonita, né? Que é a terra dos avós do Papa Francisco. E existia uma certa lamentação dos habitantes da Ligúria, que o Papa nunca recordava isso. E quando souberam que seriam as pedras da Ligúria a estar no seu túmulo, ficaram realmente muito felizes para dizer, ele não esqueceu. Maluk sira, ami mós sei halo entrevista ho Padre Joel Casimiro Pinto, husi OFM nian. Sei esplika ba ita-boot sira kona-ba lala'ok ka rituál hakoi ka halo mate-isin Sua Santidade Papa Francisco nian ne'ebé oras balun tan sei halo iha Vatikanu. No mós preparasaun, Amu Joel sei esplika ba ita-boot sira kona-ba preparasaun múzika sira liga ho selebrasaun misa fúnebre ne'ebé ohin hala'o iha Tasi Tolu Dili. Loron di'ak ba Amu. Loron di'ak. Amu bele esplika uitoan kona-ba lala'ok ka rituál baibain hakoi Amu Papa ida iha Vatikanu ne'e, lala'ok ne'e la'o oinsá? Di'ak, lala'ok ba hakoi Santu Padre ida mate iha tuir protokolu Vatikanu nian, depende ba desizaun sira tau maktoban ka mate-isin ne'e iha loron hira. Depois antes kalan loron atu selebrasaun ikus nian, antes lori ba hakoi ona, iha Vatikanu iha kostume ka tradisaun ida, serimónia ba taka kaixaun nian, ne'ebé lidera husi kardeál ou xefe ka dekanu kardeais sira-nian. Iha ne'ebá ita haree, ita hatene katak ita-nia amu kardeál, Amu Dom Virgílio mós partisipa, no horikalan iha Vatikanu akontese ona serimónia ne'e katak sira taka ona kaixaun Santu Padre Francisco nian atu prepara ba ohin lori mai agora daudaun tuku 10 iha Roma, selebra Eukaristia despedida nian, no sei halo transladasaun ba Bazílika Maria Maggiore. Ne'e selebrasaun misa ne'e sei dirije husi sé mak ne'e? Ha'u hanoin sei dirije husi kardeál ida ne'ebé indikadu husi dekanu kardeál sira-nian, ne'e. Sira deside hamutuk tanba Kardeál Kevin, hanesan Karmelengo, nia maka uma-na'in ba Vatikanu, iha momentu ida Papa mate, nia koordena ho Pietro Parolin, Kardeál Pietro Parolin, ne'ebé hanesan Sekretáriu Estadu ou Primeiru-Ministru iha Vatikanu nian, ho mós kardeál sira seluk, na'in hira sira grupu na'in-tolu ka na'in-haat ida-ne'e, deside hodi oinsá serimónia ne'e hala'o, no sé mak atu lidera serimónia ne'e. Amu, depois de halo Maktoban ka mate Sua Santidade nian, hotu mak sei kontinua konklave hodi hili Papa foun ka oinsá? Ne'e sei iha liu tiha ona sei semana ida, dia 2 de maio, foin hahú konklave, atu hodi hili ita-nia pastór ka bibi-atan foun ba Kreda Katólika. Amu, liga fali ho preparasaun múzika ka liturjia nian. Oinsá bele reorganiza fali koru sira hodi simu responsabilidade ba selebrasaun misa fúnebre ba ohin nian? Buat ida di'ak mak ida-ne'e, ita moris iha era teknolojia, no mós iha grupu WhatsApp ne'e la lakon ida. Entaun, wainhira komisaun organizadora husu atu organiza fila fali koru sira, ita tenta iha loron ida halibur malu hamutuk ona. No ami ensaiu loron rua, ne'e. Ensaiu loron rua ne'e ho presupozisaun ida katak múzika sira ne'ebé ami hili ne'e sarani sira hotu kanta, múzika ordináriu mós sarani sira koñese hotu, hanesan múzika Haec Dies ne'e, múzika Páskua nian, iha parókia hotu-hotu kuaze ema kanta. Depois misa ordináriu, misa kapránika, ne'ebé ema hotu-hotu kuaze iha parókia hotu-hotu kanta. No múzika hanesan Jesus Doben, Laran Metin, ba Na'i Maromak Jesus ha'u-nia pastór, buat hirak ne'e ema hotu-hotu bele kanta. Ne'ebé ha'u hanoin fasil atu hananu hamutuk, maibé mós liuliu mak ida-ne'e vontade sarani sira, sarani timoroan ne'ebé kontribui sira-nia lian liuhusi koru múzika ne'ebé, koru ne'ebé sei hananu orsida. Ita deside katak ema 250 de'it. Maibé mosu mai ne'e ha'u labele impede sira. Sira, ami mós hakarak kanta ba Santu Padre. Nusá mak tenke impede. Entaun, ita la'o tuir de'it buat ne'ebé sira hakarak, no, graças a Deus, la iha fallansa, ne'e. Espera katak orsida sira hananu iha misa ne'e mós di'ak. Parókia hira? Iha ne'e parókia sira iha Arkidioseze Dili, liuliu iha Vikariaria Foránea Dili Leste ho Dili Oeste. Ne'e parókia hitu. Parókia hitu. La inklui Ataúro. Ataúro, Aileu sira la. Aileu sira la iha. Sin. Ya, tanba ne'e mak ita fasil atu bele organiza grupu ida-ne'e. Amu, ita haree katak iha tinan kotuk ka wainhira Amu Papa mai, koru sira mós sente kontente no mensajen lubuk ida ne'ebé Papa husik hela. Karik Amu mensajen saida importante saida mak Amu sei lembra to'o ohin loron? Ha'u hanoin mensajen sira ne'ebé Santu Padre husik ba ita ne'e mesak interesante. Mesak reprezenta ita-nia be sentimentu, liuliu kontribuisaun ida ne'ebé oinsá atu halo fiar katólika ne'e sai kultura. La'ós kultura no sentidu ritu sira prátika ne'ebé ita halo, maibé halo fiar ne'e sai ita-nia moris, identidade ema Timor nian. Ha'u hanoin ida-ne'e mensajen ne'ebé forte tebetebes, liuliu wainhira Santu Padre mós ko'alia. Ita sarani sira, na'in-lulik sira, madre sira, ajente pastorais sira, tenke sai perfume. Habelar perfume Kristu nian ba ema sira seluk. Mensajen ida seluk maka importante tebetebes mai nasaun ida-ne'e maka dehan ba ita hotu. Tantu ukun-na'in sira, servidór sira hotu mak ida-ne'e. Rikusoin nasaun doben ida-ne'e maka povu. Povu ne'e, tanba ne'e keta lakon atensaun ka kuida ba ita-nia povu ida-ne'e. No mensajen sira seluk, oinsá nia enkoraja joven sira atu labele nonook, maibé barullu, halo barullu. Halo barullu signifika fó sasin, ko'alia, manifesta ó-nia, espresa ó-nia sentimentu, ó-nia hanoin sira. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importante tebetebes. Sei iha tan mensajen sira seluk maibé balu ke hirak ne'e mak ha'u bele hanoin hela iha momentu ne'e. Obrigadu barak. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Padre Joel Casimiro Pinto, OFM, ne'ebé fó ona esplikasaun ba ita-boot sira kona-ba rituál fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco nia isin-mate iha Roma, no mós preparasaun liturjia liga ho múzika sira ba selebrasaun misa fúnebre ne'ebé Timor-Leste ka sarani Dioseze Dili nian la iha oras tuku 6, ka la kleur tan sei selebra iha Tasi Tolu Dili. Tanba ne'e maluk sira, husu nafatin ba ita-boot sira atu akompaña live streaming Ajénsia Tatoli nian, tantu iha Dili no mós ita-boot sira bele haree iha ekran sorin ne'ebé halo live streaming diretamente husi Vatikanu kona-ba selebrasaun misa fúnebre no mós prosesu ka serimónia fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco nia isin-mate iha Vatikanu. Caixão com os restos mortais do Papa Francisco, colocados neste momento no adro da Basílica de São Pedro. Liturgia que será presidida pelo decano do Colégio Cardinalício, Cardeal Re, com 980 concelebrantes, incluindo cardeais, bispos, sacerdotes. E diante do altar, o ícone da Salus Populi Romani, tão cara a Francisco. Coloca-se agora o Evangelho em cima do caixão. A palavra do Senhor, a palavra que tantas vezes Papa Francisco proferiu e que levava no seu coração. Exatamente, o Papa Francisco, que foi um grande profeta do Evangelho, podemos assim dizer, um grande anunciador do Evangelho, e este gesto na celebração das exéquias do Sumo Pontífice, como se tem por tradição, de colocar o Evangelho em cima do caixão. Ele que foi um grande anunciador da palavra do Senhor. Vemos muitos dos senhores cardeais muito emocionados também, Raimundo. Tivemos a alegria de poder encontrar na tarde de ontem alguns dos nossos cardeais provenientes do Brasil, Dom Odilo, Dom Orani, Dom Jaime, presidente da Conferência Episcopal, CNBB, e também Dom Sérgio. E eles nos falavam desse momento de emoção. Vemos agora Dom Odilo, da emoção realmente, da tristeza que é misturada com aquela alegria, né, da vida eterna, né? né, daquela visão celestial que nós, que temos fé, você que tem fé, pode pregustar um pouco já nesta vida. Recordamos também a presença de Dom Paulo, arcebispo de Brasília, o arcebispo emérito de Aparecida, Dom Raimundo, e de Dom Leonardo, que é arcebispo de Manaus. Uma imagem de uma Praça São Pedro repleta de fiéis peregrinos, e muitos desses fiéis peregrinos são jovens, Raimundo, porque hoje temos também o jubileu dos adolescentes, quando nós deveríamos ter, ou ter tido, a canonização de Carlo Acutis, que foi adiada, agora o novo pontífice irá decidir a data. É um momento interessante da gente recordar, tendo os jovens que vieram para uma festa da canonização de Carlo Acutis, hoje estão presentes nas exéquias de Papa Francisco. É quase como se esse momento fosse a entrega de um futuro da igreja a esses jovens, porque eles são o futuro da igreja. Então, Papa Francisco também hoje delega a eles, voltando para casa, a importância de carregar, de levar o evangelho, né, além fronteiras, numa igreja cada vez mais em saída. Esses jovens, os adolescentes, têm como referência o Papa Francisco. Em se tratando de adolescentes, naturalmente eram ainda pequenos quando o Papa Francisco foi eleito, 12 anos atrás, e acompanharam, tiveram a oportunidade de acompanhar o Papa Francisco e experimentar, saborear essa sua grande proximidade com os jovens, de modo geral, e uma palavra sempre muito atenta para a realidade juvenil, uma palavra, portanto, também para os adolescentes, que, como você disse, vieram para uma grande festa, vez que se tratava do jubileu deles, e coincidiu então com o falecimento do Santo Padre. Hoje se fazem presentes também, agradecendo por tudo aquilo que receberam e as sementes que o Papa Francisco lançou e que haverão de dar frutos em suas vidas. Ainda a entrada dos senhores cardeais, recordando que os concelebrantes são 980, entre cardeais, bispos e sacerdotes, 200 ministros da comunhão e mais de 4.000 presbíteros que, quando a gente olha, estão à direita da estátua de São Pedro. As orações dos fiéis serão lidas em francês, árabe, português, polonês, alemão e chinês. Recordando mais uma vez, após a comunhão, a última commendatio, última recomendação a Deus para que receba a alma do falecido Papa Francisco na gloriosa comunhão dos santos. E a valedictio, a despedida, ou seja, a última despedida antes do sepultamento, com a súplica da Igreja de Roma, seguida pela oração do cardeal Ubaldo Reina, que recordamos é o vigário-geral da Diocese de Roma. Depois teremos em grego a súplica das igrejas orientais e subsequente a oração do patriarca de Antioquia dos melquitas gregos. No final, o cardeal Re asperge com água benta, incensa o caixão, que finalmente é levado então para o interior da Basílica de São Pedro e de lá então com um cortejo fúnebre para a Basílica de Santa Maria Maior. O sepultamento, que será no nicho do corredor lateral da Basílica Liberiana, entre a Capela Paulina e a Capela Sforza, e que poderá ser visitado a partir de amanhã, na manhã deste domingo. Vemos prefeito de Roma, Gualtieri. A paz esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, reconheçamos os nossos pecados para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confiteor Deo omnipotenti et vobis. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. O canto do Kyrie. Temos também na celebração a presença de representantes islâmicos e também o rabino-chefe de Roma, Ricardo Di Segni. Oremus. Oremos, a oração da coleta. Deus, immortalis pastor animarum, Ó Deus, pastor imortal das almas, atendei ao vosso povo suplicante e concedei ao vosso servo Papa Francisco, que presidiu na caridade a vossa Igreja, alcançar misericordiosamente, com o rebanho a ele confiado, a recompensa de um fiel administrador. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. E agora passamos para a liturgia da palavra. A primeira leitura que ouviremos é extraída dos Atos dos Apóstolos, capítulo 10º, versículos 34 a 43. Ele é o juiz dos vivos e dos mortos, constituído por Deus. A primeira leitura será feita em inglês. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: "De fato, estou compreendendo que Deus não faz distinção entre as pessoas. Pelo contrário, ele aceita quem o teme e pratica a justiça, qualquer que seja a nação a que pertença. Deus enviou sua palavra aos israelitas e lhes anunciou a boa nova da paz por meio de Jesus Cristo, que é o Senhor de todos. Vós sabeis o que aconteceu em toda a Judéia, a começar pela Galiléia, depois do batismo pregado por João. Como Jesus de Nazaré foi ungido por Deus com o Espírito Santo e com poder. Ele andou por toda a parte, fazendo o bem e curando a todos os que estavam dominados pelo demônio, porque Deus estava com ele. E nós somos testemunhas de tudo o que Jesus fez na terra dos judeus e em Jerusalém. Eles o mataram, pregando-o numa cruz, mas Deus o ressuscitou no terceiro dia, concedendo-lhe manifestar-se não a todo o povo, mas às testemunhas que Deus havia escolhido. A nós, que comemos e bebemos com Jesus, depois que ressuscitou dos mortos. E Jesus nos mandou pregar ao povo e testemunhar que Deus o constituiu juiz dos vivos e dos mortos. Todos os profetas dão testemunho dele. Todo aquele que crê em Jesus recebe em seu nome o perdão dos pecados." Palavra do Senhor. E como resposta a essa primeira leitura, o Salmo responsorial 22. Dominus pascit me, et nihil mihi deerit. Super aquas quietis eduxit me, animam meam refecit. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Deduxit me super semitas iustitiae, propter nomen suum. Pelos prados e campinas verdejantes ele me leva a descansar. Para as águas repousantes me encaminha e restaura as minhas forças. Iambulavero in valle umbrae mortis, non timebo mala, quoniam tu mecum es. Ele me guia no caminho mais seguro pela honra do seu nome. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo com bastão e com cajado, eles me dão a segurança. Ipsa me consolata sunt. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo. com óleo, vós ungis minha cabeça e o meu cálice transborda. In conspectu meo mensam, adversus eos qui tribulant me. Impinguasti in oleo caput meum, et calix meus redundat. In loco pascuae ibi me collocavit. Et enim benignitas et misericordia subsequentur me omnibus diebus vitae meae. Felicidade e todo o bem hão de seguir-me por toda a minha vida. Et inhabitabo in domo Domini in longitudinem dierum. E na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. A segunda leitura que agora ouviremos, da carta de São Paulo Apóstolo aos Filipenses, capítulo 3, versículo 20, até o capítulo 4, versículo 1. Leitura em espanhol. Hermanos, nosotros somos ciudadanos Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. De donde aguardamos un Salvador, el Señor Jesucristo. Él transformará nuestro cuerpo humilde. Irmãos, somos cidadãos do céu. De lá aguardamos o nosso Salvador, o Senhor Jesus Cristo. Ele transformará o nosso corpo humilhado e o tornará semelhante ao seu corpo glorioso, com o poder que tem de sujeitar a si todas as coisas. Assim, meus irmãos, a quem quero bem e dos quais sinto saudade, minha alegria, minha coroa, meus amigos, continuai firmes no Senhor. Palavra do Senhor. Agora o canto de aclamação ao Evangelho. Essa é a vontade do meu Pai, que todo aquele que vê o Filho e crê nele tenha a vida eterna. Aleluia, aleluia. O diácono levará em procissão o Evangelho até o ambão, onde irá comunicá-lo. O diácono recebe a bênção do presidente da celebração. Pega o Evangelho, então, no altar e se dirige ao ambão. Ne'ebé sente triste, maibé ita-nia orasaun nafatin ba igreja bele metin liután, bele haberlan tan Jesus Kristu nia doutrina ba mundu tomak. Mensajen importante saida maka to'o oras ne'e señór sei lembra, bainhira Papa mai hala'o vizita iha Timor-Leste? Mensajen ne'ebé ke metin iha ha'u-nia neon ne'e, ida be Amu Papa dehan sai, dehan katak, que a vossa fé seja a vossa cultura. Ida-ne'e katak Amu Papa hakarak apela ba ita, liuliu ita timoroan, atu ita-nia fiar ne'e metin sai hanesan kultura ida. Tanba só fiar maka ita bele hetan buat ne'ebé Maromak hakarak. Só husi fiar. Ita fiar mak fraku, entaun ita rasik hadook an husi Maromak. Ne'ebé kuandu ita-nia fiar ne'e metin ba Maromak, ita besik liu ba nia. Esperansa husi Papa foun ne'ebé sei mai ne'e oinsá? Ita-boot nia esperansa? Esperansa ba Timor ha'u hanoin di'ak. Importante ida-ne'e ne'e, ita fiar metin nafatin, labele monu ba buat ne'ebé ke falsu, buat ne'ebé ke bele hadook ita husi fiar ba Maromak. Tanba ohin loron kan buat barak bele hadook ita husi Maromak nia doutrina, Maromak nia hanorin. Tanba ne'e mak kuantu mais ita-nia fiar ne'e metin, ita besik liu Maromak. I kuantu mais ita avansa iha Maromak nia dalan, tentasaun mós mai maka'as liután. Ida-ne'e atu hanesan karik ita bá ezame, ita manán tiha, mas ita enfrenta dezafiu foun. Nah, ita tenke hatene nafatin, liuliu ita tenke hatene ita atu bá ne'ebé. Nah, para ita-nia objetivu ne'e ne'e, ita labele lakon. Ne'e só ho fiar. Ita fiar metin, saida de'it mak ita hakarak ita bele hetan. Ya, oke. Maluk sira, ida-ne'e maka mensajen ka lian husi sarani sira liga ho falesimentu Papa nian. Mensajen importante ne'ebé sira sei lembra maka bainhira Amu Papa hala'o vizita mai Timor-Leste. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak falta de'it minutu balun sei selebrasaun misa fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco nian sei hala'o iha Tasi Tolu, hodi fó omenajen ikus ba Maktoban Papa Francisco nian, ne'ebé daudaun ne'e Vatikanu selebra misa fúnebre, misa ikus nian antes halot mate-isin Sua Santidade Papa Francisco nian. Ami hakarak informa nafatin ba ita-boot sira katak selebrasaun misa iha Tasi Tolu sei dirije diretamente husi Dom Leandro, ka Bispu Dioseze Dili nian. Tuir loloos, Arkebispu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva maka sei selebra misa iha Tasi Tolu nian. Maibé hanesan ita hotu akompaña katak daudaun ne'e Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva daudaun ne'e iha hela Vatikanu hodi partisipa serimónia fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco nian. Aleinde ida-ne'e mós partisipa iha konklave ne'ebé kardeál husi nasaun sira-nia sorumutu hodi hili Papa foun, hodi lidera Igreja Katólika iha mundu tomak. Maluk sira, tanba ne'e ami konvida nafatin ita-boot sira atu asiste kanál Tatoli nian iha kanál YouTube no Facebook, hodi fó sai ba ita-boot sira kona-ba selebrasaun misa fúnebre ne'ebé hala'o iha Tasi Tolu. Aleinde ne'e, ita-boot sira mós haree iha ekran sorin ne'ebé fó sai kona-ba, mane maluk sira, ita asiste nafatin kanál YouTube no Facebook Tatoli nian. Para onde não queres ir. Jesus disse isso, significando com que morte Pedro iria glorificar a Deus. E acrescentou: Segue-me. Palavra da salvação. Teremos agora a homilia do Cardeal Giovanni Battista Re. Recordamos, é o decano do Colégio Cardinalício, na Missa das Exéquias pelo Romano Pontífice Francisco. Leva em procissão o diácono o livro sagrado, E nós teremos então a homilia do Cardeal Giovanni Battista Re. In questa maestosa piazza di San Pietro, nella quale Papa Francesco Nesta majestosa Praça de São Pedro, onde o Papa Francisco celebrou tantas vezes a Eucaristia e presidiu a grandes encontros ao longo desses 12 anos, encontramo-nos reunidos em oração à volta dos seus restos mortais, com coração triste, mas sustentados pelas certezas da fé, que nos garante que a existência humana não termina no túmulo, mas na casa do Pai, numa vida de felicidade que não terá ocaso. Em nome do Colégio Cardinalício, agradeço a presença de todos vós. Com grande emoção, dirijo uma deferente saudação e um vivo agradecimento aos chefes de Estado, aos chefes de governo e às delegações oficiais que vieram de muitos países para manifestar afeto, veneração e estima pelo Papa que nos deixou. A manifestação popular de afeto e adesão a que assistimos nos últimos dias, após a sua passagem desta terra para a eternidade, mostra-nos quanto o intenso pontificado do Papa Francisco tocou mentes e corações. La sua ultima immagine, che rimarrà nei nostri occhi, A sua última imagem, que vai permanecer na nossa mente, no nosso coração, é no último domingo, domingo de Páscoa, quando o Papa Francisco, apesar dos problemas com a saúde, quis conceder a bênção da balcão da Basílica de São Pedro. E depois quis descer nessa praça para saudar, com o Papamóvel descoberto, toda a grande multidão reunida aqui para a missa pascal. Com a nossa oração, queremos agora entregar a alma do nosso amado Pontífice a Deus, para que Ele lhe conceda a felicidade eterna no horizonte luminoso e glorioso do seu imenso amor. Somos iluminados e guiados pela página do Evangelho, na qual ressoou a voz do próprio Cristo quando interpelou o primeiro dos apóstolos: Pedro, tu amas-me mais do que estes? E a resposta de Pedro foi pronta e sincera: Senhor, tu sabes tudo. Tu bem sabes que te amo. E Jesus confiou-lhe a grande missão: Apascenta as minhas ovelhas. E esta será constantemente a tarefa de Pedro e dos seus sucessores. Um serviço de amor na senda do Mestre e Senhor Jesus Cristo. Nonostante la sua finale fragilità e sofferenza, Papa Francesco ha scelto di percorrere Apesar da sua fragilidade nessa reta final e do seu sofrimento, Papa Francisco escolheu percorrer esse caminho de entrega até o último dia da sua vida terrena. Seguiu as pegadas do seu Senhor, o Bom Pastor, que amou as suas ovelhas até dar a própria vida por elas. E fê-lo com força e serenidade junto do seu rebanho, a Igreja de Deus. Quando il cardinal Bergoglio, il 13 marzo, Quando, em 13 de março de 2013, o cardeal Bergoglio foi eleito pelo conclave para suceder ao Papa Bento XVI, trazia consigo os anos de vida religiosa na companhia de Jesus e, sobretudo, vinha enriquecido pela experiência de 21 anos de ministério pastoral na Arquidiocese de Buenos Aires, primeiro como bispo auxiliar, depois como coadjutor e, em seguida, como arcebispo. La decisione di prendere il nome Francesco A decisão de adotar o nome Francisco manifestou-se logo como a escolha do programa e do estilo em que queria basear o seu pontificado, procurando inspirar-se no espírito de São Francisco de Assis. Papa Francesco Papa Francisco conservou sempre o seu temperamento e a sua forma de orientação pastoral, imprimindo de imediato a marca da sua forte personalidade no governo da Igreja, estabelecendo um contato direto com cada pessoa e com as populações. Desejoso de ser próximo a todos, com uma atenção especial às pessoas em dificuldade, gastando-se sem medida, em particular pelos últimos da terra, os marginalizados. È stato un papa in mezzo alla gente, Foi um papa no meio do povo, com um coração aberto a todos. Foi também um papa atento àquilo que de novo estava a surgir na sociedade e àquilo que o Espírito Santo estava a suscitar na Igreja. Con il vocabolário che gli era caratteristico, Com o vocabulário que lhe era característico e com a sua linguagem rica de imagens e metáforas, ha sempre cercato procurou sempre iluminar os problemas do nosso tempo com a sabedoria do Evangelho, oferecendo uma resposta à luz da fé e encorajando-nos a viver como cristãos os desafios e as contradições desses anos cheios de mudanças, que ele gostava de descrever como uma mudança de época. Tinha uma grande espontaneidade e uma maneira informal de se dirigir a todos, mesmo às pessoas afastadas da Igreja. Dotado de grande calor humano e profundamente sensível aos dramas de hoje, Papa Francisco partilhou em pleno as angústias, os sofrimentos e as esperanças do nosso tempo da globalização, e com uma mensagem capaz de chegar ao coração das pessoas de forma direta, de forma direta e imediata, dedicou-se então a confortar e a encorajar. Unito ad un modo di comportarsi Seu carisma de acolhimento e de escuta, associado a um modo de se comportar que é próprio da sensibilidade dos nossos dias, tocou os corações, procurando despertar energias morais e espirituais. Il primato dell'evangelizzazione è stato la guida del suo pontificato. O primado da evangelização foi a guia do seu pontificado, difundindo com um claro cunho missionário a alegria do Evangelho, que foi o título da sua primeira exortação apostólica, Evangelii Gaudium. Uma alegria que enche de confiança e esperança o coração de todos aqueles que se entregam a Deus. O fio condutor da sua missão foi também a convicção de que a Igreja é uma casa para todos. Uma casa com as portas sempre abertas. Ha più volte fatto ricorso Várias vezes utilizou a imagem da igreja como um hospital de campanha, depois de uma batalha em que houve muitos feridos. Uma igreja desejosa de cuidar com determinação dos problemas das pessoas e das grandes angústias que dilaceram o mundo contemporâneo. Uma igreja capaz de se inclinar sobre cada homem, independentemente de sua fé ou condição, curando as suas feridas. São inúmeros os seus gestos e exortações a favor dos refugiados e deslocados. Constante foi também a sua insistência em agir a favor dos pobres. É significativo que a primeira viagem do Papa Francisco tenha sido a Lampedusa, ilha símbolo do drama da emigração, com milhares de pessoas afogadas no mar. Na mesma linha se inscreve a viagem a Lesbos, com o Patriarca Ecumênico e o Arcebispo de Atenas, como também a celebração de uma missa junto da fronteira mexicana com os Estados Unidos, por ocasião da sua viagem ao México. Dei suoi 47 faticosi viaggi Das suas 47 cansativas viagens apostólicas, ficará para a história de modo especial a que fez ao Iraque em 2021, realizando com o desafio de todos os riscos. Essa difícil visita apostólica foi um bálsamo para as feridas do povo iraquiano, que tanto tinha sofrido com a ação desumana do Estado Islâmico. Foi uma viagem importante também para o diálogo interreligioso. Outra dimensão relevante do seu trabalho pastoral. Com a visita apostólica a quatro nações da Ásia, Oceânia, em 2024, o Papa chegou à periferia mais periférica do mundo. Papa Francisco sempre deu centralidade ao Evangelho da Misericórdia, sublinhando repetidamente que Deus não se cansa de nos perdoar. Ele perdoa sempre, seja qual for a situação de quem pede perdão e regressa ao bom caminho. E ele quis então o jubileu extraordinário da misericórdia, destacando que a misericórdia é o coração do Evangelho. Misericórdia e alegria do Evangelho são duas palavras-chave do Papa Francisco. In contrasto con quello che ha definito la cultura Em contraste com o que ele designou por cultura do descarte, falou da cultura do encontro, da cultura da solidariedade. Il tema poi della fraternità O tema da fraternidade atravessou todo o seu pontificado com tons vibrantes. Nella lettera enciclica Fratelli Tutti, Na sua carta encíclica Fratelli Tutti, far rinascere pretendeu reanimar a aspiração mundial à fraternidade, porque todos somos filhos do mesmo Pai que está nos céus. Con forza ha spesso ricordato Com força, recordou-nos muitas vezes que todos pertencemos à mesma família humana e che nessuno si salva da solo. E que ninguém se salva sozinho. Nel 2019, Em 2019, durante a viagem aos Emirados Árabes Unidos, Papa Francisco assinou um documento sobre a fraternidade humana em prol da paz mundial e da convivência comum, evocando a comum paternidade de Deus. Dirigindo-se a homens e mulheres de todo o mundo, na sua carta encíclica Laudato Si, chamou a atenção para os deveres e a corresponsabilidade em relação à casa comum. Di fronte all'infuriare di tante guerre di questi anni, Perante o eclodir de tantas guerras dos últimos anos, com horrores desumanos, inúmeras mortes e destruições, Papa Francisco levantou incessantemente a sua voz, implorando a paz e convidando invitando alla ragionevolezza, convidando à sensatez, a uma negociação honesta para encontrar soluções possíveis. Porque a guerra, dizia ele, a guerra é somente morte de pessoas, destruição de casas, destruição de hospitais e escolas. A guerra deixa sempre o mundo pior do que estava. A guerra deixa sempre o mundo pior do que estava. Para todos, é sempre para todos uma derrota dolorosa e trágica. Costruire ponti e non muri. Construir pontes e não muros é uma exortação que ele repetiu muitas vezes. E o serviço da fé, como sucessor do apóstolo Pedro, esteve sempre unido ao serviço do homem em todas as suas dimensões. In unione spirituale con tutta la cristianità, Em união espiritual com toda a comunidade cristã, estamos aqui, em grande número, a rezar pelo Papa Francisco, para que Deus o acolha na imensidão do seu amor. Papa Francisco costumava concluir os seus discursos e encontros dizendo: "Não se esqueçam de rezar por mim." Ora, caro Papa Francesco, Agora, querido Papa Francisco, chiediamo a te pedimos-vos di pregare que rezeis por nós. E chiediamo, ti chiediamo E pedimos che dal cielo que do céu tu benedica la Chiesa, abençoeis a Igreja, abençoeis Roma, abençoeis o mundo inteiro, como fizestes no domingo passado, do balcão central desta basílica, num último abraço a todo o povo de Deus, mas também, idealmente, também à humanidade toda que procura a verdade de coração sincero e segura bem alto a chama da esperança. Conclui assim Cardeal Giovanni Battista Re, decano do Colégio Cardinalício, a sua homilia na Missa das Exéquias pelo Romano Pontífice Francisco, em que traça um pouco, Raimundo, uma existencial e pastoral também do nosso Papa Francisco. Sivonei, ouvindo esta homilia do cardeal decano do Colégio Cardinalício, Giovanni Battista Re, retomando, como você disse, o magistério do Papa Francisco, o seu ensinamento, Uma coisa que me vem à mente, eu gostaria, quem dera e esperamos que os líderes mundiais que se encontram aqui, numerosos, depois tenham o cuidado de ler esta homilia desta celebração, porque, como dissemos, o Papa Francisco foi também uma voz incômoda para muita gente. E esta homilia retoma o magistério do Papa Francisco, evidenciando essa voz profética do Papa Francisco, denunciando as injustiças, quantas vezes lembrando que a guerra é sempre uma derrota da humanidade. E tantos líderes mundiais que fizeram ouvidos moucos para os apelos do Papa Francisco. Espero que releiam. Dio nostro Padre, che oggi ci ha riuniti per celebrare il Temos agora a oração dos fiéis. Irmãos e irmãs, rezemos a Deus, nosso Pai, que hoje nos reuniu para celebrar o mistério pascal de seu Filho unigênito nas exéquias do pastor da Igreja Universal, para que o acolha na sua paz e conceda todo o bem à Igreja e ao mundo inteiro. A oração universal, a oração dos fiéis. A primeira oração teremos em língua francesa. Pour le pape François défunt, Pelo defunto Papa Francisco, para que o príncipe dos pastores, que sempre vive para interceder por nós, o acolha benigno no seu reino de luz e de paz. Nós vos pedimos, Senhor, ouvi-nos. A segunda oração será em árabe. من أجل كنيسة الله المقدسة لكي Pela Santa Igreja de Deus, para que, fiel a seu mandato, seja fermento de renovação em Cristo للعائلة البشرية. da família humana. A próxima oração será feita em português pela nossa colega Bianca. Todas as nações, que praticando incansavelmente a justiça, possam estar sempre unidos no amor fraterno e busquem incessantemente o caminho da paz. Nós vos pedimos, Senhor, ouvi-nos. A próxima é oração em polonês. Módlmy się za zmarłych papieży Pelas almas i za tych dos romanos pontífices defuntos e de todos aqueles que na Igreja anunciaram o Evangelho e exerceram o ministério sacerdotal, para que sejam partícipes da liturgia do céu. Nós vos pedimos, Senhor, ouvi-nos. A próxima oração em alemão. Por todos os fiéis defuntos, para que sejam admitidos na entrada do reino dos céus. Nós vos pedimos, Senhor, ouvi-nos. Próxima oração em chinês. Por nós aqui reunidos, para que, depois de ter celebrado os santos mistérios, possamos um dia ser chamados por Cristo em seu reino glorioso. Nós vos pedimos, Senhor, ouvi-nos. O Dio, nostra salvezza, Ó Deus, nossa salvação, escutai a nós que vos suplicamos, junto com a bem-aventurada Virgem Maria e todos os santos, acolhei na assembleia dos vossos eleitos a alma do vosso servo e nosso Papa Francisco, que confiou na oração da Igreja. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Teremos agora a liturgia eucarística. Canto do ofertório. Conserva a luz aos meus olhos. A oração eucarística será a número 3. Recordava Cardeal Giovanni Battista Re, nas suas palavras na homilia, que nessa majestosa Praça de São Pedro, Papa Francisco celebrou tantas vezes a Eucaristia, presidiu grandes encontros ao longo desses 12 anos. E hoje nos encontramos reunidos em oração, diante dos seus restos mortais, com coração triste, mas sustentados pelas certezas da fé, que nos garante que a existência humana não termina no túmulo, mas termina na casa do Pai, numa vida de felicidade que não terá ocaso. Conserva a luz aos meus olhos, para que não me surpreenda o sono da morte, para que o meu inimigo não diga: "Eu o venci." Ao ícone da Salus Populi Romani, optou por ser sepultado na Basílica de Santa Maria Maior, repousando justamente nas proximidades deste ícone mariano. Orai, irmãos, irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oblationem pacificam populi tui. Oração sobre as oferendas. Senhor, olhai benigno o sacrifício pacífico do vosso povo, pelo qual confiamos à vossa misericórdia o vosso servo, o Papa Francisco, a quem na família humana foi instrumento de vossa caridade e de paz. Concedei-lhe graça para sempre na assembleia dos vossos santos. Perpetuo laetarium mereatur. Per Christum. Por Cristo nosso Senhor. Dominus vobiscum. O Senhor esteja convosco. Sursum corda. Ele está no meio de nós. Corações ao alto, nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus, é nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo Senhor nosso. Nele brilha para nós a esperança da feliz ressurreição. E se a certeza da morte nos entristece, conforta-nos a promessa da futura imortalidade. Senhor, para os que creem em vós, a vida não é tirada, mas transformada, e desfeita esta morada terrestre, nos é dada uma habitação eterna no céu. Por isso, com os anjos e arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, entoamos o hino da vossa glória, cantando a uma só voz. Vere sanctus es Domine, et merito te laudat omnis. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo dais vida e santidade a todas as coisas. E não cessais de reunir para vós um povo que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos, para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, que nos mandou celebrar estes mistérios. Ipse enim, in qua nocte tradebatur, accepit panem, et tibi gratias agens benedixit, fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Adoremos o corpo de Cristo. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens calicem, Et tibi gratias agens, benedixit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Adoremos o sangue de Cristo. Mysterium fidei. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Memores itur, Domine, eiusdem Celebrando agora, ó Pai, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua gloriosa ressurreição e ascensão ao céu. E enquanto esperamos sua nova vinda, nós vos oferecemos, em ação de graças, este sacrifício vivo e santo. Olhai com bondade a oblação da vossa Igreja e reconhecei nela o sacrifício que nos reconciliou convosco. Concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, repletos do Espírito Santo, nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Cardeal Sandri, que o mesmo Espírito faça de nós uma eterna oferenda para alcançarmos a herança com os vossos eleitos, a Santíssima Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos santos apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Haec hostia nostrae reconciliationis proficiat. Nós vos suplicamos, Senhor, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, que caminha neste mundo com os nossos bispos do mundo inteiro, os presbíteros e diáconos, os outros ministros e o povo por vós redimido. Atendei propício as preces desta família que reunistes em vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Concede ut qui completatus fuit similitudini mortis Filii tui, simul fiat et resurrectionis ipsius, quando mortuos suscitabit in carne de terra. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu horik ho imi. Maun-alin no feton sira, atu hala'o loloos mistériu santu sira, hanoin lai katak ita ema mak sala. Konfesa ita sala. Ha'u konfesa ba Maromak, kbiit tomak na'in, no ba imi maun-alin no feton sira, katak ha'u sala fila-fila, hodi hanoin no hateten, hodi hahalok no la hala'o ha'u knaar. Ha'u sala, ha'u sala tebes duni. Tan ne'e ha'u husu ba Santa Maria, Virjen nafatin, ba anju no santu sira hotu, no mós ba imi maun-alin no feton sira, atu harohan ba Maromak ita Na'i mai ha'u. Maromak Kbiit Tomak Na'in sadia ita bá, perdua ita salan, lori ita ba moris rohan-laek. Gloria in excelsis Deo. Brilhe para eles a vossa luz, ó Senhor, no convívio dos vossos santos, porque sois bom. bibi-atan rohan-laek ba klamar sira. Rona ho laran-luak ita povu nia orasaun, no haraik ba ita atan Papa Francisco, ne'ebé iha Kristu nia domin, lori no serbí ona kreda ne'e. Hamutuk ho povu tomak ne'ebé tau iha nia liman, bele hetan grasa hodi bá to'o di'ak tomak ne'ebé Na'i promete ona ba ema hotu ne'ebé serbí no hala'o knaar iha nia mistériu sira. Hodi Amu Na'i Jesus Kristu ita Oan be Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Primeira leitura. Lia husi livru Haktuir Apóstolu sira-nia Hahalok. Iha loron hirak ne'ebá, husi apóstolu sira liman, Na'i Maromak halo milagre no buat foun oioin iha povu sira oin. Apóstolu sira hotu halibur hamutuk iha odamatan boot Salomão nian. Sira seluk la brani bá hamutuk ho sira. Maibé povu hahi'i nafatin sira. Ema mane ho feto, loroloron barak liután mak la'o tuir sira, hodi fiar iha Jesus. Tan sira fiar, sira lori ema moras bá to'o luron, tau hela sira iha biti no iha hadak leten, atu Pedro liu karik nia klalatak hamahan netik sira balun. Husi sidade sira Jerusalém, ema barak mós mai, lori ema moras sira, ho tan ema sira ne'ebé diabu tama iha sira laran. Sira hotu-hotu hetan fali isin-di'ak. Na'i nia Futar Lia. Israel uma bele dehan ba, Na'i laran-luak nafatin ho imi. Arão uma bele dehan, Na'i laran-luak nafatin ho imi. Ema be hamta'uk bele dehan, Na'i laran-luak nafatin ho imi. Fatuk ida be ema hewai, nakfilak tiha ba fatuk inan boot. Buat hotu mai husi Na'i liman, mosu mai iha oin nu'udar buat foun. Ne'e Maromak nia loron, ami hamutuk haksolok hananu. aas lalehan, Maromak haraik bensaun mai ami. Na'i, ami-nia Maromak, haraik roman nabilan mai ami. Jesus nia lia-sasin. Iha Na'i nia loron, Na'i hola ha'u-nia an tomak. Husi ha'u kotuk, ha'u rona lian ida maka'as tebetebes, hanesan korneta ida. Lian ne'e hateten: Buat hirak ne'ebé ó haree daudaun, hakerek hotu iha surat ida, hodi haruka ba kreda ulun hitu. Ha'u fila oin atu haree sé mak ko'alia mai ha'u. Ha'u haree kastizal hitu mesak murak mean de'it. Iha kastizal sira leet, ha'u haree ema ida hanesan loos mane maksoin ida. Mane ne'e hatais uluk ida naruk to'o rai. Iha nia knotak, kesi futu-kabun ida mesak murak mean. Molok haree nia, ha'u monu kedas iha nia ain hodi mate sala tiha. Maibé, nia tau liman kuanan iha ha'u kbaas, hateten mai ha'u: Keta ta'uk, ha'u mak hun, ha'u mak rohan, ha'u mak ema ne'ebé moris. Ha'u mate tiha ona, maibé oras ne'e ha'u moris ba nafatin. Ha'u kaer odamatan matebian no infernu nian. Nune'e, hakerek buat ne'ebé ó haree ona, buat ohin nian, no buat ne'ebé aban-bainrua sei mosu tuirmai. Na'i nia Futar Lia. sua homilia, Cardeal Batista Rey recordava vários momentos do pontificado do Papa Francisco, mas o primado da evangelização foi o guia do seu pontificado, difundindo com um claro cunho missionário a alegria do Evangelho, e que foi o título da sua primeira exortação apostólica Evangelii Gaudium, uma alegria que enche de confiança e esperança o coração de todos aqueles que se entregam a Deus. Fio condutor também da sua missão, a convicção de que a Igreja é uma casa para todos. E quantas vezes Francisco repetiu isso? Não uma, mas três vezes. Todos, todos, todos. Uma casa com as portas sempre abertas, utilizando inclusive a imagem da igreja como um hospital de campanha, depois de uma batalha em que houve muitos feridos. Uma igreja desejosa de cuidar com determinação dos problemas das pessoas e das grandes angústias que dilaceram o mundo contemporâneo. Uma igreja capaz de se inclinar sobre cada homem, independentemente da sua fé ou condição, curando as suas feridas. Esse é o fio condutor da missão do Papa Francisco. Muitas exortações também, Raimundo, em favor dos refugiados, dos deslocados. Exatamente, Silvio. Sira dehan: Imi simu Espíritu Santu ba. Sira ne'ebé imi perdua sira salan, sira hetan duni perdaun ba sira salan. Sira ne'ebé imi la perdua sira salan, sira la hetan duni perdaun ba sira salan. Tomé, sira 12-nia ida, ne'ebé ema hanaran Dídimu, nia la iha ne'ebá wainhira Jesus mosu. Apóstolu sira seluk hateten ba nia: Ami haree ona Na'i. Maibé Tomé hatán ba sira: Ha'u la haree. Senhor, aproximando-nos da mesa do eterno convívio, imploramos humildemente a vossa misericórdia por vosso servo Papa Francisco, para que se alegre na contemplação da verdade, na qual confirmou fielmente o vosso povo. Por Cristo nosso Senhor. Teremos agora a última encomendação, despedida, a Commendatio et Valedictio. Momento em que nos dirigimos para a conclusão da Santa Missa, momento, então, da última encomendação e despedida. Fratres, sororesque carissimi. Queridos irmãos e irmãs, Dulcissime Dei misericordiae, encomendamos à suavíssima misericórdia de Deus a alma do nosso Papa Francisco, bispo da Igreja Católica, que confirmou os irmãos na fé da ressurreição. Deum Patrem deprecemur. Oremos a Deus Pai por Jesus Cristo no Espírito Santo, para que ele, resgatado da morte, seja acolhido na sua paz e seu corpo ressuscite no último dia. Beata Virgo Maria, Que a bem-aventurada Virgem Maria, Rainha dos Apóstolos e salvação do povo romano, interceda junto a Deus, para que lhe revele ao nosso Papa a face de seu Filho, vosso bendito, e console a Igreja com a luz da ressurreição. Teremos agora a súplica da Igreja de Roma, cantada. Timor nia fuan metin tebetebes iha Amu Papa Francisco. Hakmatek hela ho imi. No hakmatek iha Maromak nia reinu lalehan, Amu Papa Francisco. Sua Excelência Presidente do Parlamento, Senhora Fernanda Lay, Sua Excelência Primeiro-Ministro, Abu Nana, Sua Excelência Presidente Tribunal de Recurso, Reverendísimu Amu Zubitu, nai-lulik sira hotu, Exelénsia Ministru Koordenadór i Komisaun Konjunta ba Misa Fúnebre Amu Papa nian ne'e, Exelénsia, Exelénsias eis-titulares, Exelénsias Komandante, Exelénsia Komandante Jerál F-FDTL i PNTL, Exelénsias, Exelénsia Korpu Diplomátiku sira, maluk sarani doben sira hotu, no maluk sira hotu ne'ebé mak hamutuk iha ne'e mak Kristu hadomi. Leitura Evanjellu ohin nian ita rona Jesus mosu ba nia apóstolu sira hodi dehan: Hakmatek hela ho imi. Hakmatek ne'ebé Jesus fó ka haraik ba apóstolu sira ne'e, la'ós atu sira tuur hakmatek de'it iha sira-nia fatin. Lae. Hakmatek ne'ebé Jesus hato'o ba nia apóstolu sira liuhusi ninia mosu ba apóstolu sira ne'e, atu enkoraja nia apóstolu sira hodi sai ba halo misaun. Hakmatek iha misaun ou hakmatek ba misaun. Tanba Jesus kuandu dehan hakmatek hela ho imi, Jesus hakarak mós dehan katak ha'u hamutuk ho imi. Ha'u la'o hamutuk ho imi. Ha'u hela iha imi-nia leet. Ha'u sei la husik imi mesak. Lian seluk ita bele dehan katak Jesus nia liafuan hakmatek hela ho imi ne'e atu dehan mós katak imi keta ta'uk. Keta ta'uk atu sai hodi haklaken kona-ba liafuan di'ak, liafuan resurreisaun ninian. Jesus nia liafuan ne'e hamoris iha apóstolu sira-nia fuan konfiansa. Hamoris fiar an no haboot sira-nia fiar. Fiar an, konfiansa, fiar ne'ebé mak boot ne'e transforma apóstolu sira-nia an hodi sai fatin do encontro entre Jesus no ema seluk. Leitura misa vespertina segundu domingu nian ne'e hanorin ita atu konsiente an katak hanesan sarani ita sai mós nu'udar espasu ou fatin do encontro ho Jesus resusitadu. Evanjellu ohin nian hatudu momoos mai ita katak Jesus ida ne'ebé moris-hi'as ne'e mak sai sentru komunidade kristaun nian. Jesus moris-hi'as ne'e mak harii komunidade kristaun. Iha Kristu mak sarani sira estrutura sira-nia an. I husi nia mak sarani sira mós hetan vida. Katak ho Kristu ne'e duni mak sarani sira brani atu haklaken, enfrenta problemas i persegisaun sira. Primeira leitura bolu atensaun ba sarani sira atu kontinua Jesus nia misaun salvadora i libertadora ne'e. Misaun ida-ne'e ita kontinua hodi hatudu liuhusi ita-nia hahalok di'ak sarani sira-nian. Hahalok di'ak halo ema bele haree no koko Kristu resusitadu nia prezensa rasik. Ohin ita rona iha primeira leitura dehan, husi apóstolu sira-nia liman Na'i Maromak halo milagre no buat foun oioin iha povu sira oin. Ne'e duni Maromak halo buat kmanek ka milagre sira liuhusi ita ema. Ita ema nu'udar instrumentu ida ba Maromak atu realiza Maromak nia obra salvasaun. La'ós ita ema mak halo milagre. Maromak mak halo milagre. Evanjellu ohin nian halo ita hatene momoos ona katak nu'udar sarani ita hetan misaun ida. Jesus dehan, nu'udar Aman haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka imi bá. Jesus haruka ita bá ho objetivu ida de'it, atu ita haklaken kona-ba mistériu Páskua ninian. Mistériu ida-ne'e mak mistériu domin nian. Mistériu halibur ema hamutuk sai komunidade resusitadu nian. Maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Segundu domingu tempu Páskua nian hanaran mós In Albis. São João Paulo II hakarak atu segundo domingo da Páscoa ne'e dedika ba Divina Misericórdia. Mizerikórdia katak fuan ne'ebé mak nakloke ba ema nia mizéria. Maromak ida mizerikordiozu i ita ne'ebé mak mizeravel. Iha Evanjellu ita rona husi Na'i nia sorin kanek. Kanek ne'ebé mak husi nia ita hotu hetan fali isin-di'ak. Husi sorin kanek ne'e, Jesus konvida mós ita hanesan Tomé atu hakbesik ba nia sorin kanek ne'e, hodi hatama ita-nia liman, atu bele sente, atu bele koko mistériu boot Maromak nia domin nian mai ita. Mistériu mizerikordiozu ninian. Uluk, primeira komunidade, ita bele dehan iha priviléjiu atu haree no kaer ita Na'i Jesus Kristu. Maibé mai ita sarani sira tuir fali mai ne'e, husu ita atu fiar ba sira uluk nia sasin. Jesus dehan ba Tomé: Ó fiar tan ó haree. Rahun-di'ak ba sira ne'ebé fiar maske la haree Ha'u. Jesus husu ita atu fiar. Fiar ba Jesus resusitadu, katak halakon husi ita sentimentu ta'uk ninian. Uluk apóstolu sira ta'uk judeu sira hodi taka metin odamatan. Maibé Jesus hakat liu odamatan ida taka metin ne'e atu fó aten-brani ba apóstolu sira. Jesus hakat liu odamatan atu haruka apóstolu sira sai husi sira-nia ta'uk ne'e, atu sira labele ta'uk ba persegisaun ka ameasa ka ba mate. Jesus dehan keta ta'uk. Jesus haruka dehan ita sai husi ita-nia ta'uk. La loos Jesus enkoraja ita para atu bá oho malu. Jesus enkoraja ita atu bá hadomi malu, atu bá perdua malu, labele atu fila kotuk ba malu. Hahalok sira hanesan la ta'uk atu haklaken ka ko'alia lia loos, fiar metin, hakat sai, hakbesik ba ema seluk hodi harii komunidade dame, domin, perdua malu, solok, alegria, ka fraterna ou mawaling. Ne'e mak hahalok komunidade resusitadu ninian. No ne'e duni mak hahalok sira ne'ebé ita haree iha Amu Papa Francisco. Io sono rimasto innamorato di Timor-Leste. Ha'u-nia fuan monu ba Timor-Leste. Maluk sarani doben sira hotu. Ema barak mak hato'o sira-nia kondolénsia ba falesimentu Papa Francisco nian ne'e. Ita triste, laran dodok, tanis. Ema ida-idak hahú husi ita-nia na'i-ulun nasaun ninian. Ita-nia na'i-ulun relijiaun sira. No mós ita sarani sira ka ema baibain sira. Ida-idak espresa ninia esperiénsia ne'ebé mak nia rasik hetan liuhusi haree iha televizaun, hasoru direta, ou espresa fila fali doutrina ou hanorin sira ne'ebé mak Amu Papa ko'alia wainhira nia sei moris. Espresaun sira-ne'e hatudu sira-nia domin no mós hamoris fali memória Papa Francisco nian. Hanesan Igreja no timoroan, ita hotu iha memória ineskesivel ba Amu Papa. Memória ne'e sei manas no buras hela iha ita ida-idak ninia fuan. Maluk sira mak Kristu hadomi. Iha loron 10, fulan Setembru 2024, iha fatin ida-ne'e, iha oras ne'ebé mak kuaze atu hanesan, ita hotu hakonu fatin ida-ne'e hanesan agora daudaun ne'e, ho Vigáriu Kristu nian hodi hasa'e sakrifísiu eukarístiku ba Maromak. Iha fatin ida-ne'e duni mak ita hotu-hotu haksolok, haklalak hodi hakse'ek Amu Papa Francisco, bolu nia naran, haklalak hodi hakilar: Viva Amu Papa Francisco! Ohin, ita hotu hamutuk fila fali iha fatin ida-ne'e, hodi hasa'e sakrifísiu eukarístiku ne'e ne'ebé hanesan ba Maromak, hodi agradese ba Maromak, tanba Maromak halo ita bele esperimenta Maromak nia prezensa liuhusi Amu Papa Francisco ne'ebé mak mai vizita ita-nia rai doben Timor-Leste ne'e. Papa Francisco nu'udar ema ida ne'ebé simples, moris kiak, ko'alia ho lian ne'ebé mak halo ema hotu komprende. Ema ida ne'ebé haraik an tebes, hakuak ema hotu, habelun ho ema hotu no habelun mós ho relijiaun sira hotu-hotu. Hadomi natureza, oin-midar, sempre hamnasa, domin-na'in, ema santu ida. Papa Francisco nia an hatudu sai Kristu nia liafuan ne'ebé mak dirije ba apóstolu sira: Hakmatek hela ho imi. Amu Papa Francisco nia simplisidade ne'e hatudu momoos katak nia hakmatek iha no ho Maromak. Nia la ta'uk atu ko'alia tanba nia hakmatek ho Kristu. Ema hotu haksolok, sente hakmatek wainhira haree no hasoru malu ho Amu Papa Francisco. Iha nia an, iha forsa ida ne'ebé mak atrai ita, dada ita, halo ema haksolok no hahi'i Na'i Maromak. Forsa atraente ne'e mak Maromak rasik. Nia moris hamutuk ho Maromak. Tanba ne'e mak nia liafuan no hahalok sira esprime Maromak ninia an rasik. Ita timoroan sira agradese, tanba ita mak nia destinu ikus ninia vizita, no vizita ho viajen ida ne'ebé naruk tebes. Ita timoroan sira mós haksolok, tanba ita-nia bibi-atan ida-ne'e sama ita-nia rai doben hodi hasoru malu ho ita, hamnasa ho ita, la'o iha ita-nia leet, ko'alia ho ita-nia lian, husik liafuan furak osan-mean oioin mai ita, haraik bensaun mai ita, hako'ak ita, no reza mai ita. Ita haksolok tebetebes wainhira ita rona Amu Papa dehan: Ha'u-nia fuan monu ba Timor-Leste. Liafuan ida-ne'e úniku no espesiál, só ba de'it timoroan sira. Liafuan murak badak ida-ne'e ita bele dehan nu'udar rezumu ba vizita Amu Papa ninian iha Timor-Leste. Liafuan ida-ne'e Amu Papa la temi iha rai sira seluk ne'ebé mak nia hala'o ninia viajen apostóliku ninian. Só de'it ba Timor. Liafuan ida-ne'e hatudu momoos katak Amu Papa la kole halo nia vizita pastorál mai Timor-Leste. Hanesan timoroan, wainhira ita rona liafuan ida-ne'e, ita hotu sente haksolok. No ita-nia haksolok ne'e aumenta liután. Ita kontente tebes ho Amu Papa nia vizita ne'e, maibé ita-nia kontente ne'e maka'as liután, wainhira ita hatene loloos katak Timor ne'e iha ou hela metin duni iha Amu Papa ninia fuan. Timor ne'e rai mundu ninin ne'ebé sai sentru. Sentru iha Amu Papa nia fuan. Ne'e duni liafuan Amu Papa nian ida-ne'e nu'udar espresaun ninia domin ne'ebé mak kle'an no loos mai ita timoroan sira hotu. Amu Papa nia liafuan ne'e mós nu'udar reafirmasaun ida ba timoroan sira-nia fiar, ba timoroan sira-nia domin ba Amu Papa. Amu Papa koko oinsá mak timoroan sira hadomi tebes, hadomi tebes Amu Papa. No Amu Papa haree ho matan rasik katak ita rai katóliku no tolerante tebetebes. Amu Papa nu'udar ilas bibi-atan di'ak ne'ebé koñese didi'ak nia bibi-oan sira. Nia prezensa ne'e halibur timoroan sira hotu. Anima timoroan sira atu kaer metin iha ita-nia fiar. Loos duni, ita-nia fiar mak halibur ita. Fiar ne'e halibur ita hamutuk hodi harii pás. Ne'e duni, fiar ne'e presiza sai ita-nia kultura duni. Amu Papa nia vizita ne'e, nia husik hela liafuan di'ak mai ita-nia bibi-oan sira. Liafuan osan-mean sira sai nu'udar bukae ka rai-bokur ka rai-metan ba povu nia moris no ba kreda iha Timor. Amu Papa espresa ninia esperiénsia ho timoroan sira, hodi dehan Timor nu'udar povu simples, ksolok-na'in, hamnasadór, nurak, fiar-na'in, rai mundu ninin ne'ebé sai sentru. Timor iha nia furak, iha nia rikusoin oioin, maibé ida ne'ebé furak liu, ou rikusoin ne'ebé boot liu ona mak nia povu. Buka atu kuidadu povu ne'e. Amu Papa husu ba kamada sosiál sira hotu atu fó liman ba malu hodi haree no hadomi povu ne'e. Amu Papa dehan kuidadu povu ne'e, katak buka atu dezenvolve rai ne'e no moris di'ak povu Timor-Leste ninian. Amu Papa nia liafuan hirak-ne'e fanun ita atu hateke ba ita-nia an, ba ita-nia rain, katak afinál ita iha duni rikusoin oioin. Presiza tebes mak ita fó liman ba malu, hodi lori Timor ba oin no metin iha ita-nia fiar. Ita hotu sente triste. Triste tebes wainhira ita rona katak Amu Papa la iha ona. Ita-nia fuan triste, matan-been monu, tanis, wainhira hanoin fali memória di'ak Amu Papa nian iha ita-nia leet. Aman espirituál ne'ebé liu iha ita-nia leet hodi hamnasa, hi'it liman, haraik bensaun mai ita. Ita sente lakon pesoa estraordináriu iha fiar no iha harii pás. Maski nune'e, hanesan sarani ita admira no fiar duni katak Maromak hatudu mai ita forsa ou kbiit Páskua ninian. Maromak bolu nia iha loos momentu primeiru dia semana ou oitava semana Páskua ninian. Ema santu sira fó sasin kona-ba Maromak iha mós sira-nia loron mate ninian. Jesus resusitadu dehan keta ta'uk. Keta ta'uk atu fó liman ba malu, perdua malu, atu bele sai haklaken-na'in, sasin-na'in kona-ba fiar, lia-loos, domin no pás ka dame. Atu ita timoroan sira bele moris iha pás. Hanesan Jesus nia liafuan, pás hela ho imi timoroan sira. Boa viajen Amu Papa, ami reza ba ita no ami husu atu ita harohan ba Maromak mai ami ne'ebé mak ita hadomi ne'e. Atu timoroan sira bele hadomi malu nafatin, perdua malu. Amu Papa hanorin ita, sai santu. Katak buka atu hakbesik an ba Maromak. Hanorin mós ita atu hadomi malu. Katak buka atu hadomi, hahú kedas husi ita-nia bebé-oan sira ne'ebé mak atu moris, to'o sira ne'ebé mak idade ona ka ita-nia avó sira. Amu Papa mós husu ita atu perdua malu, katak atu haree malu didi'ak. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. responsório: Eu creio, o Senhor ressuscitou e vive. E também eu um dia ressuscitarei com Ele. Misericordiae tuae, Pater clementissime. Pai clementíssimo, confiamos à vossa misericórdia o nosso Papa Francisco, que constituíste sucessor de Pedro e pastor da Igreja, anunciador intrépido da vossa palavra e fiel dispensador dos mistérios divinos. Aceitai-o, vos pedimos, no santuário do céu, gozar da eterna glória de vossos eleitos. Nós vos rendemos graças, Senhor, por todos os benefícios que, na vossa bondade, concedestes para o bem do vosso povo. À Igreja, privada de seu pastor, concedei o conforto da fé e a força da esperança. A vós, Pai, fonte de vida, no Espírito vivificante, por Cristo, vencedor da morte, toda honra e glória nos séculos dos séculos. Amém. Antífona. Ao paraíso vos acompanham os anjos. À vossa chegada, vos acolham os mártires, vos conduzam na Santa Jerusalém. Teremos o cântico da bem-aventurada Virgem Maria, Magnificat, quando então o caixão com os restos mortais do Romano Pontífice será levado para o interior da Basílica Vaticana. Espontaneamente brota um aplauso de toda a Praça São Pedro, ao longo da Via da Conciliação. São mais de 200 mil fiéis presentes nesta manhã de sábado, na missa exequial do Papa Francisco. Dor misturada com alegria, a alegria do Evangelho. Será levado o caixão para o interior da Basílica Vaticana. E depois o féretro será levado então para o lugar da túmula do sepultamento. Estaremos acompanhando o cortejo fúnebre que passará pelo centro de Roma, indo em direção à Praça Veneza, para quem tem conhecimento de Roma, depois passando ao lado do Coliseu. Recordamos Coliseu, símbolo de Roma, símbolo também da perseguição da Igreja, se a gente recorda um pouco nos primeiros anos. Tivemos na última Sexta-feira Santa a Via Sacra com os textos do Papa Francisco. Pela Via dell'Albicana e depois Via Merulana, enfim, chegando à Basílica de Santa Maria Maior. Senhores cardeais agora, lentamente, deixam também o adro da Basílica e vão ao interior da Basílica Vaticana. Celebramos assim, então, a missa exequial. Papa Francisco, como pudemos notar, saudado como pastor e discípulo de Cristo. Esse rito fúnebre desejou expressar a fé da Igreja no Cristo ressuscitado. Lentamente, senhores cardeais se dirigem para o interior da Basílica. Recordou muito bem Cardeal Giovanni Battista Re, na sua homilia, a primeira viagem do Papa Francisco. Não foi a uma grande cidade, não foi a um grande país, mas foi a uma ilha. Uma ilha que está aqui no Mediterrâneo, Lampedusa, símbolo do drama da imigração, com milhares de pessoas afogadas no mar. E quantas vezes Francisco nos recordou que o Mediterrâneo estava se tornando cada vez mais um cemitério e não lugar de encruzilhada e de encontro. E nessa mesma linha, a recordação também de Lesbos, na Grécia. Uma viagem que o Papa fez com o patriarca ecumênico Bartolomeu, a quem chamava de meu irmão, e com o arcebispo de Atenas. Recordando também a celebração de uma missa junto à fronteira mexicana com os Estados Unidos, quando então da sua viagem ao México. Foram mais de 47 viagens apostólicas internacionais, viagens que já ficaram para a história. Recordando principalmente, como dava destaque também Cardeal Re, a viagem ao Iraque, desafiando todos os riscos. Raimundo agora vai ser levado o caixão para o interior da Basílica com o canto do Magnificat. Exato, Silvonei, você falava antes sobre esta viagem do Papa Francisco ao Iraque, à qual fez alusão o decano do Colégio Cardinalício na homilia da celebração. E nós lembramos, precedentemente a esta viagem, a pergunta antes da sua confirmação: mas será que realmente o Papa vai fazer essa viagem ao Iraque? Porque muitos consideravam muito difícil por questão de segurança. Muitos diziam que não era possível. E o Papa Francisco insistiu. Nesse momento, os sediários elevam para um último aplauso na Praça São Pedro, para que os fiéis presentes possam de longe também ver o caixão do Papa Francisco, símbolo dos jesuítas, recordamos, e o aplauso espontâneo brota de toda uma praça emocionada, mas que hoje também dá graças a Deus pela vida, pela missão, pela inspiração de Papa Francisco. Um exemplo luminoso. O Santo Padre recebe o aplauso de mais de 200 mil pessoas, dados que temos neste momento, mas sabemos que o número vai sempre aumentando. Mais tarde teremos um dado mais atualizado, certamente superior a esta quantidade, mas para além das cifras, Silvonei, vale ressaltar esse aplauso que recebe o Santo Padre, nesta saudação extrema dos presentes ao Sumo Pontífice. O corpo, os restos mortais do Santo Padre agora são levados para dentro da Basílica. Ressaltamos que a saída para a Basílica de Santa Maria Maior não passará pela Praça São Pedro, mas sairá pelo portão chamado do Perugino. Pois não. Só para dizer que passa agora diante dos potentes da terra. Exato, exato. E aquilo a que me referi brevemente na homilia, dizendo que seria interessante se esses poderosos da terra retomar, vez que nem todos entendem a língua italiana em que foi feita a homilia, seria interessante se eles retomassem esta homilia e a lessem, porque ali tem passagens com pinceladas naturalmente, mas muito pontuais do cardeal Battista Re. Interessante, uma frase também. "Non ci faremo rubare la speranza", são os nossos jovens. Uma frase do Papa Francisco, onde ele várias vezes repetiu isso, e lembramos isso também na Jornada Mundial da Juventude, Não deixem, né, roubar a esperança. E em tantos outros momentos, como também 2013 e 2023 em Lisboa, nas outras Jornadas Mundiais da Juventude, sempre ressaltando isso, também quando estava com os jovens, aqueles que têm, pela linha natural da vida, ainda toda uma vida pela frente, não deixai-vos roubar a esperança. Vimos também o agradecimento das escolas ocorrentes, né? A Deus, Pai e Poeta. Papa Francisco, que foi um grande fomentador, foi um grande impulsionador do trabalho das escolas ocorrentes, e ele que sempre teve uma grande atenção para esta realidade, nascida no contexto de Buenos Aires, a sua arquidiocese, onde o Santo Padre esteve à frente, como ressaltou o cardeal Giovanni Battista Re, por mais de 20 anos como pastor daquela arquidiocese, e ali a sua experiência também de pastor que trouxe para a Cátedra de Pedro. 12 horas e 12 minutos locais, é o momento em que deixa pela última vez o corpo de Papa Francisco a Praça São Pedro, essa praça que tanto ele amou, nos encontros com fiéis e peregrinos de todas as partes do mundo, entrando pela porta central, debaixo daquele balcão que 12 anos atrás nos trouxe aquele Bonasera. Aquela lufada de ar fresco, não? Aquela, trazendo este élan missionário que foi o pontificado do Papa Francisco, que já nas primeiras palavras, eu me lembro a alegria que nos inundou os corações com o Papa Francisco, o entusiasmo deste primeiro Papa vindo da América Latina, este primeiro Papa jesuíta, primeiro a tomar para si o nome de Francisco, e como encantou o mundo inteiro o Papa Francisco, quanto nos surpreendeu ao longo desses anos todos. Mas eu dizia, Silvanei, temos agora pelas imagens Fizeram novamente um corredor com os senhores cardeais e passando pelo centro da nave central da Basílica Vaticana. Exatamente. E dizia antes, Silvanei, retomando, seria interessante se os poderosos da terra retomassem a homilia desta celebração, aquilo que disse o cardeal Giovanni Battista Re, decano do Colégio Cardinalício, com algumas pinceladas, mas muito pontuais, sobre o pontificado do Papa Francisco, ressaltando aquilo que tínhamos destacado precedentemente, que o Papa Francisco foi uma voz também que incomodou muita gente. É importante destacar isso. Na coragem do Evangelho, aquela palavra de São Paulo, quer agrade, quer desagrade. E o Papa Francisco nunca se preocupou em agradar, muitas vezes ressaltando que a guerra é sempre uma derrota da humanidade e ressaltando também de modo muito contundente, de forma firme, que no contexto da guerra quem ganha são os fabricantes de arma. Naturalmente, com essa palavra forte, essa denúncia contra os senhores da guerra, contrariando não só esses fabricantes de arma, o complexo industrial militar, mas também o sistema econômico e financeiro subjacente, ou seja, que está por trás dessas realidades, inclusive descontentando muitos governos. E o Papa Francisco foi essa voz corajosa, destemida de pastor, que sempre teve a coragem do Evangelho, essa parresia de que falava o apóstolo Paulo. E seria importante, então, se relessem aquilo que foi apontado pelo cardeal como pinceladas do pontificado do magistério do Papa Francisco. Um desejo mais do que justo, né? Nesse momento, parou um momento o caixão diante do túmulo de São Pedro, e agora o altar da confissão. Estamos saindo pela parte lateral, né, que é chamada também a Porta della Preghiera, a Porta da Oração, onde tantas vezes Papa Francisco, saindo da Casa Santa Marta, entrou, né, para o interior da Basílica Vaticana. Que é uma entrada que está praticamente de frente à sua casa, a Casa Santa Marta, naturalmente do outro lado da praça, mas praticamente de frente. E que chamou muito a atenção durante os dias passados, quando o Papa Francisco aparece, né, não vestido de Papa, inclusive, né, muitas críticas, enfim, mas era uma, quer dizer, um caminho seu, né, em que ele via para, creio que vai ser colocado novamente no interior da Basílica, aguardando o momento, então, do traslado que será feito pelas ruas de Roma, né, e em direção à Basílica de Santa Maria Maior, enquanto os sinos dobram na Basílica de São Pedro. E nessas horas, Silvonei, podemos ver do áudio da praça o silêncio total, a participação e o clima de interioridade com que as pessoas participam deste momento, acompanhando pelos telões na Praça São Pedro, assim como também ao longo da Rua da Conciliação, a principal artéria de acesso à Praça São Pedro, à Basílica Vaticana, bem como nas entradas laterais e, como dizia precedentemente, também na Praça Risorgimento, que é uma grande praça que está ao lado, do lado direito da Cidade do Vaticano, colocando-se de frente para a Basílica, está do lado direito, onde também foram montados vários telões, e certamente ali há uma grande presença de fiéis e peregrinos que se encontram acompanhando, que acompanharam a celebração e acompanham este momento, então, através das imagens. Temos somente agradecer, né? Agradecer Papa Francisco por tudo aquilo que ele nos deu nesses 12 anos, mas o olhar também vai para os anos que precedem o seu pontificado, quando, como padre, como bispo auxiliar de Buenos Aires, depois como arcebispo de Buenos Aires, se dedicou de corpo e alma pelos últimos, por aqueles a quem ele escolheu, né, dar o seu coração. E vemos, com a presença de tantos, você falava de mais de 200 mil pessoas presentes nessa manhã aqui no Vaticano, aos redores do Vaticano, e vamos ver agora a expectativa ao longo das ruas de Roma, porque o cortejo fúnebre vai passar pelo centro da cidade, indo em direção à Praça Veneza, depois Foro Imperiale, e ao lado do Coliseu de Roma, Via da Labicana e depois Merulana, enfim, teremos a chegada à Basílica de Santa Maria, pessoas que vivem na rua, pessoas sem teto, que eram tão amadas pelo Papa Francisco, um justo olhar dessas pessoas a quem Papa Francisco tanto amou. Papa Francisco era não digo extremista, no sentido de entrevistas que ele, os networks importantes do mundo inteiro queriam fazer, ele escolhia muitas vezes dar entrevistas para jornal de paróquia, falar do outro, quando usarmos o sapato dele. A metáfora dos, quer dizer, colocar-se no lugar do outro. Sapatos do outro. Exatamente, dificuldade do outro. Esse é um ensinamento muito importante que eram tão amadas pelo Papa Francisco, um justo olhar dessas pessoas a quem Papa Francisco né? Porque a gente provoca e a gente constrói né? Seja em talk show, seja onde deveria ser divulgada, deveria estar presente também nos nossos ouvintes, leitores, pessoas que ele, os networks importantes do mundo inteiro queriam fazer, ele escolhia muitas vezes dar entrevistas para os que nos seguem. Imagens ainda da Praça São Pedro, realmente um sacrifício físico, não? Estar, mas eu a um homem, né? Nos ajudou a mudar a a um homem, né, que nos ajudou a mudar a, deveria enfatizar é a proximidade, quanto era próximo às pessoas. Os europeus, Santana, que é a paróquia vaticana. Porque a gente provoca e a gente constrói, né? Seja em É a única paróquia, Porta Santana, assim chamada. E muitas pessoas se aglomeravam. Esse gesto do Papa Francisco, aos poucos, deu a muitos aqui. Pessoas se aglomeravam. Esse gesto do Papa Francisco, aos poucos, deu a muitos aqui. Numa realidade de igreja europeia. O Papa Francisco, direto com numa realidade de igreja europeia. O Papa Francisco, direto com as pessoas, então. Perdão, Raimundo, mas já vemos então a picape que vai. De Santa Maria Maior. Exato, está situado, que nos acompanham, que nos De Santa Maria Maior. Exato, está situado, que nos acompanham tendo as imagens, exatamente. E do outro lado, do Papa Francisco. E aquilo que surpreendeu a muitos, o que pra gente ressaltou com o cheiro das ovelhas. O Santo Padre sempre ressaltou muito ovelhas. Imagens, mais uma E aquilo que surpreendeu a muitos, o que pra gente ressaltou com o cheiro das ovelhas. O Santo Padre sempre ressaltou muito ovelhas. Imagens, mais uma vez, aí da Praça São Pedro, ainda com E uma proximidade que Porta Sant'Anna, assim chamada, e muitas pessoas se aglomeravam. Esse gesto do Papa Francisco, aos poucos, deu a muitos aqui numa realidade de igreja. Europeia. O Papa Francisco, contato direto com as pessoas, Falando do Papa Francisco, que não lhe faltou, mesmo durante a longa internação, crianças em seu coração. Então, perdão, Pois não. Raimundo, mas já vemos então a picape que vai de Santa Maria Maior. Exato, está situado, que nos acompanham tendo as imagens, exatamente. E do outro lado, do Papa Francisco, e aquilo que surpreendeu a muitos, o que pra gente ressaltou com o cheiro das ovelhas. Padre sempre ressaltou muito ovelhas. Imagens, mais uma vez, aí da Praça São Pedro. Em Gaza, disse que São Porfírio para cumprimentar o bispo grego Alexios e o pároco, já que celebra talvez o presente mais bem-vindo para o Papa Francisco. Até o presente mais bem-vindo para o Papa Francisco. Até pelo grande presente mais bem-vindo para o Papa Francisco. Até pelo grande presente que ele nos deu, rezando e trabalhando pela paz. Esperamos momento, move-se, portanto, caminhoneta com família pontifícia, os inocentes do conflito entre Israel e Hamas. Telefonemas que sempre terminavam. Que o Papa fazia essa ligação pra conversar, pra saber como Está deixando nesse momento às 12h28, o estado da Cidade do Vaticano, o corpo do Papa Francisco. Como havíamos anunciado precedentemente, pela porta chamada Perugino, agora tomando então já nas ruas do estado italiano. E o pároco, já que celebra talvez o presente mais bem-vindo para o Papa Francisco, até pelo grande presente que ele nos deu, rezando e trabalhando pela paz. Esperamos, nesse momento, move-se, portanto, caminhoneta com família pontifícia, está deixando nesse momento às 12h28, o estado da Cidade do Vaticano, o corpo do Papa Francisco. Como havíamos anunciado precedentemente, pela porta chamada Perugino, agora tomando então já nas ruas do estado italiano, onde tomará e embocará a rua Porta Cavalleggeri, assim chamada. O túnel, né? Depois pegando Temos um túnel que o túnel, atravessando o túnel, a ponte e a via Vittorio Emanuele, Vitório Emanuel II. E o curioso, são os batedores, tanto a polícia quanto também os carabineiros. Formado então pela escolta italiana. da segurança italiana. À direita, vocês podem notar que você que está através da televisão, ali temos a Casa Santa Marta, agora imagens do alto, temos à direita a grande sala Paulo VI, onde tantas vezes o Papa se reuniu com fiéis e peregrinos de todas as partes do mundo para a tradicional audiência geral da quarta-feira. É o momento em que o corpo, então, do Papa Francisco deixa o Vaticano pela última vez. O aplauso das pessoas ao longo da rua. Neste momento aqui era em que lentamente se dirige para o último adeus. Teremos agora é passar por um túnel que liga até Rio Tibre. E ali teremos então prosseguimento em direção à Praça Veneza. Quantas vezes Papa Francisco não fez esse caminho para ir até a Basílica de Santa Maria Maior? A dor também pela morte do Papa Francisco chega da Síria. Pela morte do Papa Francisco chega da Síria, país. Assim vemos, Sivonei, a significativa presença de pessoas que quiseram se reunir neste primeiro traçado da passagem, onde nesse momento se encontra o Papamóvel com o caixão com os restos mortais do Papa Francisco, e agora embocando o túnel ao qual nos havíamos referido precedentemente, que leva até as margens do Tibre, e ali, depois de atravessar a ponte, tomando a rua Vittorio Emanuele, que conduzirá à Praça Veneza, e depois, então, pelos Fóruns Imperiais, em direção ao Coliseu, por onde passará ao lado, e depois até tomar a Via Merulana, que conduzirá até a Basílica de Santa Maria Maior. Me vem em mente uma coisa que o Papa Francisco tinha sempre uma preocupação quando saía do Vaticano de bloquear o tráfego. Hoje ele está bloqueando o tráfego da cidade inteira pelas pessoas, não por carros. Porque as pessoas estão ali para dar o último adeus. É impressionante ver justamente pelas imagens aéreas, observando as pessoas que se colocaram ao longo desse trajeto, que certamente as veremos nesse longo percurso. Pessoas Só para dizer, Raimundo, à direita, olhando para quem está vendo as imagens, nós temos a Casa Geral dos Jesuítas, que ele A sua família de origem, família Exatamente, que religiosa. Veio como Papa várias vezes. Exatamente, exatamente. Na coletiva de imprensa, dois dias atrás, o prepósito geral Padre Sosa falava dessa proximidade do Papa Francisco, a relação especial que ele sempre teve com os jesuítas, inclusive nas viagens apostólicas internacionais, como bem sabemos, o Santo Padre sempre reservava um espaço de tempo para encontrá-los. E esse era sempre um momento muito proveitoso, este diálogo do Papa Francisco, em que ele tinha esse encontro não simplesmente para falar, mas sobretudo para ouvir, para saber o que os seus co-irmãos tinham a dizer, trazendo as suas experiências, as suas alegrias e também as suas tristezas, as dificuldades no seu ministério. E assim, o Papa Francisco sempre teve esse espaço reservado para os jesuítas. Recordamos também que a cidade natal de Jorge Mário Bergoglio está de luto pelo seu pastor. Tivemos celebrações esses dias com líderes, inclusive de diferentes regiões, que lotaram a Catedral Metropolitana de Buenos Aires para homenagear o Papa Francisco. Na última terça-feira, um evento carregado também de simbolismo, que contou com a presença de judeus e muçulmanos, entre outros. Imagens que nos mostram então o rio Tibre, como precedentemente anunciado. E agora podemos ouvir a palavra grazie, né? Grazie, Santo Padre, grazie, quer dizer, obrigação, então, a Basílica de Santa Maria Maior. E ouvindo Basílica de Santa Maria Maior, foi ele quem, e o Santo Padre imediatamente disse ele não. Dizendo que Rolandas, Papa me chama, e que Nossa Senhora teria dito a ele de preparar o túmulo. Ali Nossa Senhora teria dito a ele de preparar o túmulo. Ali, Santo Inácio celebra a sua primeira missa. Vê aqui já tendo embocado a rua Vittorio Emanuele II, esta via que é uma da, até a ponte que leva à Via da Conciliação, a artéria principal de entrada para a Praça São Pedro, a cidade do Vaticano. E todo o percurso. Dizendo que Rolandas, Papa me chama, e que Guiado por esses fiéis peregrinos e romanos, e não só, que quiseram ali se colocar, não podendo, não contendo a Praça São Pedro todas essas pessoas, se colocar ao longo da rua justamente para poder prestar essa Santo Inácio celebra sua primeira missa. Vê aqui já tendo embocado a rua Vittorio Emanuele II, esta via que é uma da, até a ponte que leva à Via da Conciliação, a artéria principal de entrada para a Praça São Pedro, a cidade do Vaticano. E todo o percurso. Esses dias expressou profundas condolências, eu creio que está presente, estava presente nas exéquias. Condolências pela morte do Papa Francisco, definindo-o como um símbolo da humanidade e um querido amigo. Um amigo dedicado aos pobres, aos refugiados e oprimidos. Numa mensagem, ele louvou o compromisso do pontífice com o diálogo interreligioso, a promoção da paz, recordando seu apoio à causa palestina e ao povo de Gaza. O mundo, disse ele, perde um líder sincero que uniu culturas. E foram inúmeros os encontros em 2022. E o estreitamento de profundas condolências, eu creio que está presente, estava presente nas exéquias. Condolências pela morte do Papa Francisco, definindo-o como um símbolo da paz mundial e da convivência comum. Uma delegação oficial de alto nível da Al-Azhar, a mais alta instituição islâmica sunita, sediada no Cairo, esteve presente, então, nas exéquias do Santo Padre. Exatamente, Silvanei. A propósito das autoridades islâmicas, querendo lembrar, então, o Papa Francisco, destacaram que ele sempre foi uma voz. Durante um encontro especial de oração organizado já na terça-feira, que quiseram ter este encontro, um encontro ecumênico, um encontro de diálogo interreligioso. Mensagens de condolências foram enviadas da parte dos líderes. E é bom ressaltar, bem ressaltar, mas também simples fiéis muçulmanos, pastor que deixou, e é bom ressaltar, bem ressaltar, mas também simples fiéis muçulmanos, pastor que deixou uma marca no coração de todos. Isso ressaltando justamente para as pessoas dos mais diferentes credos. Nesse momento, o féretro está passando pelo busto. Atu bele loke dalan, hodi nune'e hetan asesu ba kapeliña sira atu foti Santísimu. Honour reading for him at audiences. Include people in the church. You know, he's been denominations. He has want to continue. There too, and I can't remember them all, but I know that one of them was Ukraine, another one was Palestine, Myanmar was mentioned, and it's true, these are all countries that which literally right in the center of the Eternal City of Rome, historic. Again, they preferred that people not follow behind the vehicles for safety reasons, above all. Just wanted to mention, you were mentioning the Pope appeals for, his appeals for peace. That a lot of applause, people to do their utmost to bring peace in our world. Follow behind the vehicles for safety reasons, above all. Just wanted to mention, you were mentioning the Pope appeals for, his appeals for peace. That drew a lot of applause, people to do their utmost to bring peace in our world. Count the altar to the fallen soldier. And there are people all going places in Rome. It's the road that runs through. Hence all the construction equipment there. But can I say Rome is becoming all the construction equipment there. But can I say Rome is becoming more and more beautiful. Spirit is present here, in a way, in greeting and blessing the crowds, I'm sure. It's so lovely also that he wants to be, that he obviously feels Roman. He's Argentine, but he's Roman. He's the Bishop of Rome. He's said it so many times. And his devotion to the Salus Populi Romani is so significant as well. Even his parish visits that he would make on occasion, he would go to the most remote parishes, the ones really on the outskirts of the city. The idea being to reach out to those who may have the least chance of seeing him or expecting to see him. That was his style. And he'd go without a prepared text to engage in real conversation. I was speaking just yesterday or the day before yesterday to the international director of JRS, the Jesuit Refugee Service. And he was saying he'd pop into the Jesuit house in Rome and sit down and chat with them, and even about, you know, like, events that were coming up that had to be scheduled or had to be prepared. But he said he'd invariably come open to dialogue, open to listening to what others had to say. In fact, Brother Michael Schiff said he wanted to hear what other people had to say. Seeing these stunning images as he heads towards the Colosseum. We've just gone through the Roman Forum there. And the crowds are thick on either side. There. We're gonna have some nice images of the Rome's takes place there at the Colosseum in a very symbolic and suggestive way, in remembering Good Friday and those who've suffered and died. He actually wrote the meditations himself this year. Very often they are written by groups of people, like symbolically, like by widows or war veterans or bring global justice. To every person, every human being in the world, as we are called to recognize the inherent dignity of all. Well, Pope Francis has often spoken of promoting an economy of peace and an economy of fratellanza, which is the word that inspires Fratelli Tutti. It means brotherhood. Fraternity. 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 Sorry, I couldn't think of the word. An economy of fraternity, and it is bringing together a lot of the things that we've spoken about. It's bringing together the poor and the marginalized and the people suffering on the other side of the world, in our case, us being here in the Vatican, who are suffering. Dignity of all. Well, Pope Francis has often spoken of promoting an economy of peace and an economy of fratellanza, which is the word that inspires Fratelli Tutti. It means brotherhood. Fraternity. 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 Sorry, I couldn't think of the word. An economy of fraternity, and it is bringing together a lot of the things that we've spoken about. It's bringing together the poor and the marginalized and the people suffering on the other side of the world, in our case, us being here in the Vatican, who are suffering war, and often their countries who are suffering economically. And it's calling to action and to responsibility the countries that can help. Exactly. Denouncing the great divide that there is between Lateran and Santa Maria Maggiore. Francis wished to be buried at the Basilica of Saint Mary Major, and he wished to be buried next to the Salus Populi Romani icon of Mary, who is people go to pray, and Pope Francis throughout his pontificate, and in particular this icon that in the Basilica, and they go to pay homage to that icon that they see only that. A simple space where we'll be seeing shortly. Where in the Vatican grottos, but it's actually not uncommon for a pope to ask to be buried outside the grottos. Other popes are buried in Saint John Lateran and even in Populi Romani icon 126 times. He went on I also remember relating to the icon cello. Relating to the icon cello, relating to the icon cello was a particularly poignant moment because there was a particularly poignant moment because there was a street, I'd say, of Rome. Was a street, I'd say, of Rome, which leads from just these down. Another moment like that, which was the to pay homage to that icon, that they see only that, a simple space. Images of Pope Francis walking down. Another moment like that, which was the another moment like that, which was the Statio Orbi, which I'm where we were. Pope Francis was just about has to be open every day to Pope Francis was just about to go out in the square and Rome was empty and crucifix of San Marcello with him be buried outside the grottos. Other popes are buried in Saint John Lateran. Go out in the square and Rome was empty and crucifix of San Marcello with him in the square. Yes, yes. Can see, we're back in the sunshine there. We were just San Marcello with him in the square. Yes, yes. Can see Turin, and even in Populi Romani icon, 126. We're back in the sunshine there. We were just, sidewalk area opens up. More and more people are packed in there too. He comes here now. Here he is. The images are being shown from the basilica, and he's arrived. Here he comes now. Here he is. The images are being shown from the basilica, and he's the images are being shown from the basilica, and he's arrived. At the same time, it's a celebration of his life and ministry, and it's particularly poignant in this Jubilee of Hope as well, that he inaugurated, that he opened. And so I think, I would imagine that would be the, and of course it is the key theme as well that we celebrate in a very special way at Easter, at this time, a time of hope, of birth, new birth, new life, life in a new and transformed way. And so I think all today has been a wonderful tribute to Pope Francis and his ministry. And there we see the icon Salus Populi Romani. It's a panel made of cedar wood. It's about 117 by 79 centimeters, more or less. It's quite large when you bring it down to the ground. It's mounted in the chapel there higher up, and it depicts a half figure of Our Lady with the child Jesus in her arms. And the icon again is especially dear to the Roman people and the identity of Rome and the popes. And as recently, during his convalescence at Casa Santa Marta, after he was discharged from the hospital on the 23rd of March, he actually, on his way back from the hospital, he stopped to pay tribute to Our Lady. We see those arriving, some of the cardinals and prelates who are arriving here for this moment before the coffin is taken into the basilica for burial. This moment that will take place here outside in front of the basilica. The Cardinal Camerlengo, Kevin Farrell, will again preside inside the basilica at the final rite of interment, together, obviously, with other cardinals and prelates. The coffin has been set on a stand. I don't want to call it a catafalque because Pope Francis specifically asked that the whole rite be simplified, no catafalque. So it's on a stand, about to be carried inside this beautiful, beautiful basilica. And if I'm not mistaken, just before his interment, the coffin will be placed for a few moments with the Pope facing the icon of Mary Salus Populi Romani, so that he can say his so that he can say his final goodbye to the Mary to whom he has entrusted himself and the world to so many times. It truly is a simple coffin. It has a very simple cross engraved in it, a tiny coat of arms, and the seal of the Holy See. I think it's being shown to the crowd, who, as you can hear, have applauded, and it's our final goodbye now. Yep. Before it's The Swiss Guards leading the procession. Always present for the Pope's protection in every moment. Quin credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet, et omnis qui vivit et credit in me, non morietur in aeternum. In exit Israel de Aegypto, Thomas Jacob de Populo Barbato. Ego sum resurrectio et vita. Qui credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet. Et omnis qui vivit et credit in me, non morietur. We're hearing the Sistine Chapel Choir there accompany us as the coffin is being brought in procession into the basilica, going through the atrium now and now into the basilica to be brought before the icon of the Salus Populi Romani before being placed in the tomb that has been prepared. It's a simple tomb bearing only the inscription Franciscus and a reproduction of the late Pope's pectoral cross. There we're seeing the icon of Salus Populi Romani in the chapel that will be next to where Pope Francis will be laid to rest. Et credit in me, non morietur in aeternum. Mare vidit et fugit, Iordanis conversus est retrorsum. Ego sum resurrectio et vita. Qui credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet. Et omnis qui vivit et credit in me, non morietur in aeternum. Montes saltaverunt ut arietes, et colles sicut agnio vivum. Ego sum resurrectio et vita. Qui credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet. Et omnis qui vivit et credit in me, non morietur in aeternum. There we see the coffin before the Pauline Chapel, where the icon of Salus Populi Romani is found. And we have some children who are bringing a homage to the altar there, above which is the icon of Mary. Recalling the flowers Pope Francis would bring in homage when he would go there to pray before an apostolic journey or to give thanks or for special prayers in his many visits there. I think these must be roses that people have brought, because they were single roses, white roses on long stems, and people probably brought those to lay on his coffin or close to him. I think there was a group of people holding them outside the basilica when the coffin was being brought up. And now he's said As you said, he is saluting Our Lady. And thanking her, I'm sure. And now he's being taken close to the altar of Saint Francis. The tomb is located just near there. And it will be taken to the niche of a side nave. between, again, the Pauline Chapel and the altar of Saint Francis. A facie Domini contremisce terra, a facie Dei Iacob. Ego sum resurrectio et vita. Qui credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet. Et omnis qui vivit et credit in me, non morietur in aeternum. Qui convertit petram in stagna aquarum, et silicem in fontes aquarum. Ego sum resurrectio et vita. Qui credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet. Et omnis qui vivit et credit in me, non morietur in aeternum. The private celebration is now underway in the Basilica, and as it is private at this moment, we're going to conclude our broadcast here, and we'd like to thank you all for joining us and all of us paying tribute to our dear Pope Francis. That is shown signing off here. Yes, we do conclude this live broadcast here. Of course, please visit the Vatican News website, Facebook, Instagram, X, and YouTube accounts for coverage of all of these events. Thank you so much, Thaddeus and Francesca, for bringing your witness and your voice. And thank you also to our technicians, our audio coordinator, and to all our media partners, TV and radio, who have made this broadcast possible, and to all of you for joining in. Laudetur Jesus Christus. Praised be to Jesus Christ. Maromak Uitoan Nain, haraik bensaun ba imi, Padre, Filho, Espíritu Santu. Hodi uma-kreda lokál, Arkidioseze Metropolitana Dili. Hodi Dom Virgílio, Arsebispu Metropolita Arkidioseze Dili nian. Hakarak uluk nanain hato'o agradesimentu rohan-laek ba Maromak nia laran-luak ne'ebé haraik mai nia kreda nia atan Papa Francisco. Hamriik iha fatin ida-ne'e hodi Arsebispu nia naran, hakarak hato'o ho neon ho laran agradesimentu kle'an ba órgaun soberanu sira Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian, ba Prezidénsia da Repúblika, ba Prezidente Parlamentu Nasionál ho distintu deputadu sira hotu, ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho membru sira hotu nonu governu konstitusionál nian, ba Prezidente Tribunál de Rekursu ne'ebé ho neon ho laran hola parte iha lutu nasionál ida ne'ebé governu promulga hodi hakat toba iha Pasu Episkopál Lecidere hato'o omenajen ba Amu Papa Francisco. Hakarak estende mós agradesimentu ida-ne'e ba diplomata sira hotu ne'ebé hola parte iha lutu ida-ne'e nia laran hodi hato'o sira-ninia omenajen no asina hela dokumentu ida ne'ebé sei haruka ba iha Vatikanu atu hatudu ita-ninia kondolénsia kle'an ba Amu Papa nia moris ba rohan-laek nian. Estende hodi Arsebispu nia naran mós agradesimentu kle'an ba konfisoens relijiozas sira hotu ne'ebé manifesta ona sira-ninia solidariedade ho uma-kreda tanba Amu Papa Francisco. Obrigadu ba Nasoins Unidas ninia reprezentante iha ne'ebé iha Timor-Leste, ho ajénsia internasionál sira hotu ne'ebé hola parte iha lutu ida-ne'e. Ba organizasaun sira hotu, naun governamentál, ka instituisaun sira Estadu ninian, ne'ebé mós hola parte iha omenajen ba Amu Papa, Sua Santidade Papa Francisco ninia partida ba rohan-laek. Hodi Arsebispu nia naran, hakarak hato'o agradesimentu kle'an ba Komisaun Konjunta ne'ebé hamriik husi Governu Konstitusionál dala sia ninian, hamutuk ho uma-kreda hodi apoia lojistikamente buat hotu-hotu ne'ebé hala'o serimónia ida-ne'e, hahú husi segunda-feira kalan mai to'o iha kalan ida-ne'e. De modu partikulár, hodi Arkidioseze nia naran, Hakarak hato'o agradesimentu kle'an ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ne'ebé disponibiliza ona ministériu lubuk ida, liuliu Ministériu Administrasaun Estatál, ninia komponente sira hotu, Ministériu Interiór, Ministériu Obras Públikas, Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Ministério dos Negócios Estrangeiros, Ministério da Saúde, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, no komponente sira hotu, ba polísia sira, Komandante Jerál Polísia ninian, ne'ebé mós hola parte hodi tau orden no tulun Komisaun Konjunta ida-ne'e hala'o ninia knaar to'o mai lokraik ida-ne'e ho didi'ak. Hodi Arsebispu ninia naran, hakarak agradese ba sarani tomak Arkidioseze Dili ninian liuliu, maibé sarani Timor hotu ne'ebé hola parte iha serimónia ida-ne'e. Halo ita hanoin fali fulan hitu liubá, ita hakonu fatin ida-ne'e hanesan kalan ida-ne'e mós. Obrigadu ba sarani sira ninia laran luak ne'ebé halo orasaun iha fatin-fatin, hodi hato'o sira-ninia orasaun, sira-nia matan-wen, no sira-nia domin ba Maromak liuhosi nia atan Papa Francisco. Ba hotu-hotu ne'ebé hola parte iha preparasaun to'o mai realizasaun misa fúnebre ida-ne'e, hodi Komisaun Konjunta nia naran, hato'o obrigadu wa'in ba entidade hotu-hotu, sivíl, militár, ne'ebé la temi naran, maibé tama hotu iha ami-nia laran, ami-nia neon, ne'ebé hasa'e agradese kle'an tebes ba Maromak. Hodi husu Maromak nia laran-luak ba nia atan Papa Francisco, ne'ebé konvida ita hotu mai hamriik iha fatin ida-ne'e dala ida tan, hodi manifesta ita-nia domin ne'ebé hasoru malu ho Papa nia domin iha rohan-laek. Ita hotu hein ho laran-metin katak legadu espirituál ne'ebé Amu Papa Francisco husik hela ba ita hotu-hotu, nu'udar bukae no kbiit moris nian, atu ita tau matan no serbí ninia povu doben ne'ebé nia hadomi, ne'ebé nia laran monu iha Timor-Leste. Papa Francisco husik hela ita fizikamente, maibé espiritualmente nia sei horik nafatin iha ita ida-idak nia fuan. Dala ida tan, hodi Komisaun Konjunta nia naran, no hodi de modu partikulár Amu Bispu Dom Virgílio Kardeál nia naran, hato'o agradesimentu kle'an ba ita-boot sira hotu. Tuirmai, maski omenajen hotu-hotu presta tiha ona iha Pasu Episkopál no iha Largu Lecidere, hakarak hodi komisaun ida-ne'e nia naran husu ho respeitu Amu Bispu atu bele presta omenajen ida-ne'e dala ida tan. No husu ho respeitu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu mai hamutuk ho Amu Bispu presta hela omenajen ba iha ilas ida ne'ebé hatuur iha oin ne'ebá, atu ami hotu-hotu ninia parte bele hola iha ita-boot na'in-rua ninia deposição de flores. Husu koru hananu lai, dá-lhe, Senhor, o eterno descanso. Husu hotu-hotu hamriik. Ikusliu, hodi Arsebispu nia naran, hodi sarani Arkidioseze Dili nia naran, hakarak hato'o ami-nia agradesimentu kle'an ba Dom Leandro Maria Alves, Bispu Dioseze Baucau nian, ne'ebé disponibiliza ona nia an hodi prezide asembleia fúnebre ida-ne'e. Maromak haraik nafatin isin-di'ak, rahun-di'ak, rohan-laek, husi lalehan liuhusi nia atan Papa Francisco, ba ita-boot iha ita-boot ninia knaar apostóliku. Obrigadu. Tuir informasaun ne'ebé mak ita rona, to'o mai ita, agora Santu Padre iha ona Bazílika Santa Maria Maggiore. Agora atu hatún Santu Padre ba fatin ne'ebé mak prepara ona ba nia deskansa ikus nian. Ida-ne'e mai ita hakmatek hodi reza iha ita-nia laran hanoin ba grasa sira hotu ne'ebé mak ita simu husi Na'i Maromak liuhusi Santu Padre ninia an. Obrigadu. Misa hotu ona ba ho Maromak, Aleluia, aleluia.